Halleluiah. Topa'n thupha hong pia in ah, KLZBCM ah Sia Kam Tong ten camp bawl dingin hong sam in ah, tua tungtawnin Sia Mung Khat in zong hong hopih pah in ah, Kawlgam ka om sungin ah a ki-confirm masa pen mah hi pah in ah, in zong kei zong aw hih lai-a, hih teng lian, hih pawlpi lian, ACN Tuiphum lian, pawlpi lian i zawh ciangin ah, a zawh ciangin ah ciah lian ning cih ka khentat hi in ah, in Pasian in ah maban hong pia in, in ah a na tam lai suak zaw ing in ah, pawlpi tungah nakpi takin ah ka lungdam. Vanleng kuan ah zong ei sap hi kei e ci lo in ah, siate upate mah hong pai ngiat in ah, hong na dawn ngiat in ah, tuni zong Kepong ah Sia Sangpite biakinn lian mah ah zong upate le siate mah in ah pawlpi mawtaw tawh hong la in, hotel zong ka lungkim mahmah in ah, a dangte ah lungkim lo cihna tawh kibang kha zel in thu i gen ciangin ka lungkim semsem cih ni in ah, a gen dan thu pen amah comment a le ua le ka pai pah pai ciang in ah ka lungkim in ah, Malaysia pen sawm vei ka paina hi in, ka giahna sungah zong a nuam pen lam ding mah in ah, Pasian mipa hih lai munah tomvei sung hong om sungin ah tawlngamsak ni nong cih man un ah ka lungkim hi. Bang hang hiam cih leh khe tawh gospel a pai mahmah Zomi sungah i khutme 91 lakah a pa ding hi in ah, tai a nai pen tai 5, tai 3, a laihawl pen tai 15, a gamla pen tai 180, Topa'n khe bekbek tawh kum 17, cycle zong tuang hak pha mahmah, tuang hak hi loin nei hak hi zaw. In ah pai cih tak pai hi mai. In ah ei HLBA sung, ACN sung zong ka sik lohna pen tam deng bek sik kha lo, tua lo peuhmah. Donluang zong, Donluangte bang Mualzang ah ka om sungah hong lau in ah leng tawh hong lau ai ve. Mawtaw sang nuam zaw kai ve. Hong sawn ngiat uh ai ve, pawlpi bup ah. Na kiphatsak khak leh leng zong a tuang pah hi nga ci kai. Hi in ah, in ka pai lohna om lo, nung ka pai nunungna bang pen Tahan, TBC ah, TSBC ah tua lai-ah pai in. Tua khit zawh lian lungnop het loh khat hong om citciat in ah, thuk lai-a Pa Dal ka lawm mahmah, hong it mahmah Sia Dal in Kawl ah hong om suk ta, sang a kah ciangin zong hong hopih tangtang, i kimu man diam ci-a hong it mahmah hi. Kei tua thu a gen nuam zong hi sam khang in ah, ahi zong zingsang tua biakinn veng lama vai khat om pak a ka pai to leh khangnote khat hong pai suk in, zato pai ding hi, tua dan hi Sia Thawn hong ci, ka la maw ci in ah, i mit bang gial zai kei in. Tua teng tawh Pasian in bang le bang le tuni ciang i omna ciat ah thupha hong pia in ah, a dam teng dam, Kawlgam a te, Aussie a te, USA a te, Malay a te Topa'n hong damsak in, pawlpi khat a ei teng bang zong om thei in ah, zong a tam pawl hi a ngei maw. Mi nih khawng in khut beng cih khawng pen nop langlang khol lo ai ve. Thalakna man het lo khat om hi. Kei kia bek ka hi zong Jesu tawh hi peuh leng i cih pen, nang kia khawng a mun dang khawng a na va pai ciang a na thalak nading hi in, pawlpi phuh nading hi lo. Pawlpi ah pen mi tampi tak tawh zong hi ding, Jesu tawh zong hi ding. Amen. Topa Jesu in ah nih le thum kithutuak in thu nong nget uh leh ci mawk ahih ciang a, tampi tak mah hong kikhawm thei, thalak thei ahih manin ah, khulsek taktak mah in ah, pawlpi in hong welcome uh teh cih pen ka sung panin ah Topa kha tawh, taksa tawh tel in, a lamdang in zong Topa in na hong sem ding hi. Amen. A lunggulh le ana welcome mite tungah Topa in na ana sem na hi mawk hi. Topa in minthanna tang ta hen. Kha Siangtho muak in a khat vei khut beng ziahziah nei le guai. Halleluiah, halleluiah. Upate le siate in zong gel siam in a, nitak khat tha la pak ni cih danin na gel lo in a, ni li, tuni pen ni li ni hi in, ni nga sani nipi in a, nipi ni hun nih nei ding ci a, hun nga hi in, ei lama crusade ngeina taktak te dan khat hi mawk in a, sun bel a khuahun le a mun le a gam tawh kituak in a na i sep kul. Ahi na, ahi zong den in a siate in cih mah bangin a, nitak ahih leh bel tu sungin a hong hanciam le uh cin cih. A hangin sermon tawh deihtakin a tai leng bel a dandan khat zong om hi cin, hih teng kong tun ciangin a Topa in gupkhiatna thu, ei teng kem kituan, kem kituan mawk ding hi lehang pen a budget zong phamawh khol kei, i hun pia zo lo ding na hi ve vua. Ahi na, ko bel a tua ding a hong pai hi in hong pia zo dingin, ahi no hong pia zo lo ding. Na hun uh, mihing hizah peuhmah kem i kituan nang, gupna thu i gen nang pen ol peuhmah lo ding. Ol lo ding hi, Malaysia piang ngei lo ding ci leng zong a kikhial lo ding hi mai ahi. Tua hi ciangah gupna thu, innkuan le innkuan kigenpih ding cih zong la lem khol lo ahi ve. Innkuan Pasian thu kigenpih pen kitot tawh kizom ahi ve. I zite zong i thugen tuamtuam thang uh hang Pasian thu genpih leng ei gen um lo vial uh ahi ve. Sek sawng geu mahmah. Hong ngin napi un ei gen um lo vial se uh ahi ve. Tua hi ciangah i tate genpih lehang la sang thei kei le kikiu nuam ta ahi ve. A gupna thugen ding kim lai kikapsak ding hi ta hi ciangah. Tua hi ciangah tuni-in ah gupkhiatna thu hong gen ding ka hi ve, tuni tawh a ni ka tuat ciangah kizo man dinga tuat ka hi ve. Halleluiah. Amen. Tuate gupkhiatna thu pen i vekak zong kigen in zong kisang in ah, ahi zongin online khawng pana zong i kiselna khawng zong hong tam e maw. Kammal nono tawh i kisel bek hi in a zo la om lo, a lel la om lo ahi ve. A pau zozo, a at zozo hi mawk in ah. Tua hi ciangah gupkhiatna thu pen hih ci banga gen ziauhzal tawh a bukima i tel nang pen Kha Siangtho lawnkhakna bel minute 1 second 1 hi. Ahi na, ahi hang hih gupna thu hoihtak a bukima i tel nading pen hun mah tawm deih i lak kul mawk ahi ve. Amen. Tua ciah tuni mawhna nei lua i hih lam pen tha ngah ta kei leng gen kul. Tha ngah ta kei lecin zong ngaih kul. Amen. Gam khangtote in pen a duh bangbang uh lei-a a ne zo ding a haute uh ahi ve. Ahi hang mipil gam khangtote a pilte in pen a duh an ne lo in ah a pumpi i deih an ne uh ahi ve. Ei Zomite a hau masasa bang a si pahpah hiam cih leh dawi hong sihsak hi loin i hai mana si ve. Bang hang hiam cih leh sikhang natna nei, voksa duai cian ne ne le lai ve. A sidat pedat khawng, a chudat khawng, vitamin khawng ne ne in, aktui khawng ne in lum zeza den lecin meimapi khat piang dih ve. Tua hi ciangah gam khangto mipilte in pen a duh an ne loin a pumpi i deih an ne ahi ciah amau dam ahi ve. Kha sungah zong na thangah thu ngai ding hi lo, na kisap thu ngai ding. Amen. I vekin ah i thangah thu kipia den na hi ve, ko zong tua mah hong sak le hong khot nop ahih ciangah Topa in hong hausak ta hen. Amen. Tua le lai ve. Lak kihau laklak lo ahi. Tua hi ciangah i veka vitamin teuh kivakvak hi ciangah i thau dan man lo ahi. Ahi na, vitamin bek ne ne ding, sa khawng ne ne ding, aktui khawng su khamkham ding ne ne ding, ihmu mu lecin lawt mehmah ding, thau deh nuat dingin sikhum zunkhum tawh pai kawmkawm ding na hi ve. Ahi hanga samphok khawng, mehkha khawng, phulun kang khawng, vaimim khawng om leh ga khawng ne le te pen a a na hoih lua kidam sitset in, na damdan man mahmah, tun kei bang pan ka thau lo hong a man sitset ta, hi dan ding ai ve. Hei! Hei! Tua hi ciang a, ei pen i thangah thu kingai in, i kisap thu kingai nuam lo. Tua hi ciang a, tuni-in lai-ah zong ka et teh, mi mawhna gen tam mahmah in, ama mawhna gen om ngei lo ai. Na ci uh na. Awng ngeingai ve, kei zong awng ngei, kei zong khahkhia ing. Mi mawhna gen dan nuam in, ei a gen dan tha kingah lo ai. Bawlung zong a suite sang a ente siam zaw ai. Pitekte bangin Brazil khawng hawm thawh vial ai. Kei hi leng a, ci vial in a. A kia zong tawm thei lo ding. Mi et nuam in, ei le ei ki-et nuam lo ai. A nop loh hang Topa Jesuh hong pantah in ah, kei kua hi nong ci uh hiam ci a, amah ki-en ahi ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua ciang a tuni pen mawhna thu hong gen ning in ah, khat veivei hih mawhna thu pen a thupit dan hong gen ning, ei nute ei zong, ei piangthaksa zong hon khat om ding. Na pianthakna a muman mahmah, pianthakna sitna na neih taktak le pen mawhna thu khong hong kigen ciang a kipuahphatna tampi tak i sungah check up hong bawl ahi ve, i sungah hong kivel mahmah in i nuntakna hong puahpha ahi ve. Halleluiah. Piangthak nai lo ti ta ding a la hoih, piangthaksa ta ding a la i kiphatsakna khawng khat veivei kiamsak zel ding. I kipilsak luatna khawng khat veivei pai zel ding. Tua leh Topa sungah pen kihing kik kik in ah, kino, born again bek hi lo, en again toto ding hi mawk ahi, piangthakte pen. Halleluiah. Amen. Tua hi in Johan a lian 10, na suakta uh hi cih pen i thubulphuhpi hisak ni in ah, ken pen tua suahtakna pen na suakta zo hi, hi ven maw? Na hanciamna tawh suakta zo lo ding. Bang tawh suakta zo ding? Pasian hehpihna, Pasian hehsuahna en zen in, na khuak le na thatang tawh na zawhzawh lohte tua pana suahtakna hong pia ding ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tua hehsuahna i ngah theihna dingin ah mawhna thu tel kul ahi ve. Tua ahih manin ah Johan a lian 16 a neu 8 tuni gen ding hi hang ei, hong zui vua le. Amah hong tun ciangin leitung mite tungah mawhna thu, thuman thu le thukhenna thu laktel ding hi. Mawhna thu gen ding. Kua mawhna gen ding? Mi mawhna gen ding hi lo, ei mawhna genkhia ding. Ei mawhna tel mahmah leng Pasian tawh kinak nai mahmah ding na hi ve. Peter zu in ah ngasa tampi tak a mat takteh Topa Jesu kiangah bang ci? A gei a ding ahih ciangin hong zui mai vua le, mawh nei mi ka hi hi. Ka kiang panin kihemkhia in. Jesu bang hawlkhia zezen a, en samsam a ngah zo lo. Jesu a gei a ding ahih ciangin mawh nei mi ka hi hi cih a kam pan hong ging. Jesu tawh a kinak nai lote pen mawh nei mi ka hi hi cih hong gingkhia zaw hi ve. Na kidiksak le kigamla lua cihna hi. Hi leh Pacific tuipi tan bang kigamla ding hi. Tua ahih ciangin mawh nei hing kicih lianna pen Pasian in zangnopsa mahmah ei, tua teci panna pen. Halleluiah. Tua hangah Mate lian 9:12 ah bang ci ei tak guai? Cidamte le siavuan kisai lo. Cidam le zato kisai lo. Na ci a nat le siavuan le zato tawh na kisai hi. Nu tel nop lo ve, tan sawm on kul lo tua. Mawh nei ing na cih le kei tawh kisai. Mawhna nei keng na cih le kei tawh kisai lo hi le lai. Tua hangah Jeremiah lian 3:13 ah na mawhna ci sin uh le na phawk ding bek kisam hi. Na mawhna a mai ding kisam hi lo, na phawk ding kisam. Maisakna nang nasep hi lo, Pa nasep. Ka mawhna a mai tam, a mai kem tam, tua lunghimawh kei aw, tua nang buaipih ding hi lo. Na buai hangah zong nang le nang kimaisak thei tuan lo. Nang a pen na kiphawk ding thupi. Aman ama hong zo lel ding a le Topa pen. Tua hangah leitung bupah Pasian in dik a cih khat om in kua hiam cih leh ka midik Job ci ai ve. Aina, tua in bang kammal hong zang hiam cih leh Job ah lian 13:23 ah ka mawhna bangteng hi a ci maw le, ka khialhna bangzah pha hiam? Hong theisak in. Leitung bupa midik Pasian a buai a piak lian ai ve hiah. Aina, full mark a piak lian pan ka mawhna hong maisak in ci lo ai ve, hong theisak in ci ai ve. David in zong ka sungah siat theihna a om kha hiam? Hong sittel in, tawntung lam piak kei hong kha in. Mipilte, khamite, Topa zatte in tua kammal na zang zaw ei. Ei i hoihna bekbek, i pilna bekbek teci i pang latlat kei a, Facebook in hong lel kei a hi ve. Aina, tanglai-a Pasian mi siangthote in mawh nei mi ka hi hi na ci mawk uh ei guai. Amen. A pianthak ma-a gamtatna pha a zo Lai Siangtho sungah khat om a, sawltak Paul hi. A pianthak ma-a gamtatna pha zo khin a man. Nang tuibuk za khainite a pah lo, an kal khat a nih vei tang. KFC a nek khite a tang hi lo, a sita tang. Tua hi ciangah tua pan mawh a nei khempeuh lakah a khatna ka hi ci ai. Halleluiah. Tua ahih manin tunin mawhna thu kong gen gamgam ding ciangin tua thu kong honnate hong nei masa ka hi a, aw, kei tawh kituak kei ci kha ken. Piangthak semsem, khami semsem na hileh mawhna thu a kigen ciangin hong puahpha mahmah, Pasian mai-ah mi manpha i suah nading hi zaw hi. Tua thu David in na thei ahih manin a hauh khit, a liat khit, kumpi a suah khit ciangin Samuel nihna a lian 7:18 ah, hih ciang ka tun nadingin ci vo, kei kua hi lel a, ka innkuan zong bang hi lel ahi hiam? A zawn lai, tu a cin lai, lopa lak khawngah a om lai, aina, lui kawm khawngah sailungtang huala a om lai-a kua hi lel ka hiam ci leh bel kituak ai ve. Kua hi lel lo mah ai ve. Ai-a, a mai-ah galkap mang tampi tak om khin, salam kipia ciahciah ta, hau ta, kumpi hi ta, hausa hi lo, kumpi. Tua khit ciang bang ci, kua hi lel ka hiam cih ama kam pan a gingsak zo pen Pasian Kha Siangtho hang in a mawhna phawksak ai ve. Kicing lo cih phawksak ai ve. Kei hang hi kei ve aw, kua hi lel ei hi lek bel, kua hi lel na hiam ci ding. Kilehbulh ding hi ve bawl. Ken mawhna thugen khawng nuamsa gei kai ve. I kipilsakna khawng kikhutkhia teuhteuh leng nuam in. Siang gen mai leng ei, kei hi, ei CN sung pen nak pai mahmah kai ve. Hai lo nai ve ua. Mawk khin ding hi lo. Nuih siseuh in i thu um khol lo le lai. An hoih tak ang vak phiphet in i um khol lo le lai. An vak khawng phamawhsa lo. Blanket tu khawng lumsak hithiat in, ai, amah hong thusim lo peuh na hi le lai. Tua hi ciangah na maitang uah kong gen in heh ding hi lo. Ka ciah khit teh hong gen leng la gen sia hi na. Na mai uah kong gen le hong gen sia hi lo, ang gen taktak kai. Tua hin tel kei leng a ki-um baih mahmah ding khat hi na. Koi huai, huai bawt hong la dih vawle, hih hong hem vawle. Malaysia zana tentan piak bel nop ding. Bang hang? Ihmut peuhmah sawm khol lo nai ve huai lai-ah pen. Zan 12 sat ta, a nuana lum he that ke. Tu nong lawh ta nai ciang ua tuzan bang ihmu thei nawn lo kai. Khai le, mawhna ci gemgam in ah. A kitel thei, a cingtom le a kim thei pen dingin ah maw, tua in ah hanciam ni. I thubulphuhpi pen tuni tak ai-a Johan 16 a neu 8 ai na. Mawhna thu ci uh le laktel ding hi. Na tungah Kha Siangtho hong tun nak a ahih leh hoihteh hong ci ngei lo ding. Mawh nei lua khat na hihna hong lak ding hi ci ahi ve. Tua hangah Kha Siangtho in mi lungsim hei hoihna ci lo in ah mawhna hong phawksak thei. Tua ciangah Kha Siangtho nei ka le nei lo ka le cih pen koici kivel ding na hiam, na check up dan ding pen mawh nei lua hi cih na kitel pen Kha Siangtho na neihna piciang hi zaw hi. Amen. A tamzaw bel i mawhna sang i hoihna kiphawk zaw pian ahi ve. I sawm a khat khel khawng tuattuat in sum su hian na sitna uh hia ci pahpah mong i cia. Bang a cian lai a khawng ci mong i cia. Tua i ciangah Facebook a laite hang thu gen ngeingai hang, kei zong gen ing, kei zong at ing. I mawhna gen mahmah kuam lo, mi a gen a thamang ngeingai kei. Tua i ciangah tuni pen mi mawhna gen ni hi lo, ei mawh mihingte i vek a bawng hi lo a, sial hi lo a, lawital na hi kei nak leh, mi hi nak leh mawh cih thu a gen ding ka hi teh suakta kai ve. No a bek gen hi lo, kei a zong a vek a ang pat hi ngai ve. Mi khempeuh a cih takte ganhing lo teng hi le lai. Ai na, tua i ciangah mawhna nampi li ci le. Mawhna li hi lo, nampi li. Hi sese. Mawhna koi pan hong kipan hiam cih thu ai na. A thulu hi ding a, mawhna pen Pasian kiang pan hong kipan lo. Bang hang Pasian in mawhna nei lo, amah a siangtho Pasian. Mawhna koi pan hong kipan? Dawi kiang pan. A dawi koi pan? Hi le, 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 le. Thukan dan pen. Haicinte kiangah tentan ka piak le bel nupi khat kiang dawi koi pan ka ci leh Lunglen Kawl pan hong ci ziau le lai. Zangsing gialte kiangah nupi khat kiang bel dawi koi pan ka ci leh Gullu Mual pan. Mau Gullu tawh kinai le. Kei zong a bang cia thei nong ka cia, a bang cia Gullu pan kipan ka ci leh Zante tangtang ci ziau le lai. Zong hi le lai ve, i updan maw. Ei Zomite na dawi koi ah koih i hiam ci leh a tamzaw in ah ciklah hi deuh ai ve. Mun a piate i ve. Kawlte hi leh mawng lianpi khawng, singkung lianpi khawng a om nak leh a nuai a phaya sem lam in ah phayawng dai khawng vakin nahtang khawng moh khawng koih ai ve. Ka khamti pai lai bang ko tuate pen mu leng ko ne pahpah. Na ki na koih kei le bang i heh bang suak phial ai. Dawi pen mun pia in, mihingte in pen ken kawm, mual kawm, lui kawm, ciklak, mun hoih lo tengah pia i dawi pen maw. Nang ken kawm, mual kawm, ciklak lui sung pana, thangdung pana hong pan, hong pai hi lo in ah, dawi hong kipatkhiatna pen Ezekiel dawi thu sin ni maw. Pasian thu i sinsin tutan vei kibang kei hi teh. A dawi thu uh sin vet leng zuen ka ding ah bai khak leh. Pawlkhat bang dawi thu sinin piangthak hi vet leh. Uatsan na mahmah hi. Dawi pen biak ding hi lo bek a, a thu theih kul ai. Na ciuhna. Tua ciangah dawi pen koi pan hiam cih leh Ezekiel 28 a neu 13 pan 19 nga ciang khawng sim leng kitel maw? Hong zui pak zal a tom thei thei maw? A siangtho mahmah Eden huanah na teng a, a te zialzial suang manphate lakah na vak kawikawi hi. Nambat khat dawi koi pan hiam cih leh cik lak ken kawm mual kawm pan hi lo, vantung Eden huan pan hong kipan hi. Khat. Aina, amah pen dawi hi sesa sam lo in a. Isaiah lian 14, a neu 12 ah, nang ci sin maw le, khuavak ta, zingsol, ei kam in a zingsol kici in a, kammal dangte ah Lucifer kici in, ei kam in a bata hong pian uh ciangin a zingsol ci in a, a tang. A tang cih takte a min hi lo in buai ai ve. Kei min Thang Khan Thawn cih dan hi lo. Hausapa pen a min hi lo ai ve. Kumpipa zong a min hi lo. Aina, bupa a min hi lo. Siapa a min hi lo. Nu zong a min hi lo. Nu na min hi lo, nang kia nu hi lo. Aina, zingsol a cih pen a min hi lo in pahtawina buai Lucifer a tang. Bang hanga Lucifer in a tang pahtawina Pasian in pia hiam hi leuleu ai ve. Aina, Isaiah a lian 6 a neu 1 pan 2 ah, Seraphim vantungmite in vantungah Pasian kimah lengin kha khat ciangin gukta nei a, nih tawh a khe tuamin, nih tawh a mai tuamin, nih tawh a kha nih tawh leng a, vantunga Pasian siangtho hi, siangtho hi, vanglian Pasian siangtho hi ci-in Pasian min a phat uh hi. Siangtho hi, siangtho hi, siangtho hi ci-in Pasian a phat uh hi. Bangtan phat? Tu dong a tawntung tatsat lo. Worship. Worship khawng zat ding le zat loh ding agenda gualh ding hi lo. Ko lamah upa hai lua khat in agenda ang guang mawk ai. Delegate a. Worship zat ding le zat loh ding ci maw. Worship zat ding le zat loh ding gel ding hi lo. Mihing a kibawl ma worship om khin vantungah. Mihing sang worship uh zaw. Nui kei ve ahi mai lo maw? Mihing a kibawl ma Pasian kiphat khin ta hi cih nopna hi ve. Tua manin worship zat ding le zat loh ding agenda ding hi lo na, koici zat ding. Tua bek ding. Amen. Pasian min phat, Seraphim vantungmite in Pasian min phat. Vantungmite pen tom gen zalzal leng Pasian in nam thuma khen. Aina, palik om in, galkap om in, mi tat a om mah banga kumpi nasem hi napi in nam thuma kikhen ai. Hih takate i panmun pen Pasian phat, Seraph cihna, Pasian a phat vantungmite, Lucifer te phuai. Mary kiangah a pai vantungmi pen Gabriel ahi ven maw? Nang gai in tapa na nei ding hi. Ci uh te a, taren kawng a gen, thuaih thu manpha a tangko vantungmite. Tom gen leng, ei piangthak Pasian tate hong huh ding vantungmite. Tuate Mangmuhna 12 sungah vantungmi lian pen Michael ci ven maw? Tua Michael a cih pen galdo hi leuleu ai. Tua hih lai-ate panmun pen Lucifer te phuah hi na, amau nasep pen galdo zong hi lo. Thuaih thu manpha puakte zong hi lo. Amau nasep pen Pasian phat hi ngiat ai. Halleluiah. Tua hi na, bang hun sung phat hiam cih leh tatsat lo, tu dong a kikhawl lo hi se nai ve hi pen. Pasian min kiphat. Tua lai-ah a makaipi kua hiam cih leh zingsol Lucifer. Siamah Mangman Tahan ah, Siamah Mangman cing ken zui kai ve, 99 kim khawng, kua giat khawng. Aman a genna Lucifer la a sak takte hih ci sak khatin aw sawm le aw nih in thuatsak thei hi ci a. Pasian nak lungkim luai cianga pahtawina buaih khat pia in ah, nang bel lawm zingsol ci-in ah a tang ci-in pahtawina pia hi ve. Halleluiah. Pasian a phatphat, khut a bengbeng, la sasa, thu a ngenngen, Pasian tawh a kizomzomte bel zingsol tawh, zingsol dana i tan lian loh hang ama hoihna tawh hong zem hi ci mawk ai ve. Halleluiah. Calendar tawh i kum kisai lo. Amen. Sia Kam Hau bangin kum 30 tungsiah sim nawn keng ci. Na u le nang pai ken hong zui lo ding ci le. Na u sisel mai ve. Hi mai ve, kum 50, kum 60, kum 70 pha a na ban a lut zo lai ding om kei ahi pawlkhat. Kum 18 pha a pa sang a teek zo om. Kum tawh kisai lo hi. Khangno na i cih pen, no suahna i cih pen Pasian sungah om ahi ve. Amen. Kei tun February 22 ni-a kum 55 a cingset ding hi. Thuk lai kuam khawngah ka kivei dangdang lai sanga no zaw ka hing zaw ka. Haicinte kiang bangah no suah lua ing inah ka kum hong kidot teh kha 3 hing ka ci. A kum hi lo, kha 3. Tua le guai, mihing pen hong kigensiat teh, hong kiko teh i heh kei sam hang. Mihing lelh taktak hong gen ning. Gensiatna kona sang i lelh pen a tawng pen pahtawina kilel zaw ai ve. Mi pahtawi lo leng kipuk baih ai ve. Aina va khat leng dede inah sa khat tuah. A nuai-a sangak in tua sa duh luai cianga koici le ka kam sung hong tu ding ci thei i ta. Aia amah a leng nam hi lo, a tai nam ahih cianga lawm va kaw, na mel zong hoih hi, vom bikbek teh. Na ham zong ngaih lua hi. Nang mahmah lawm aw, na len dan zong sitai lua. Na ham za nuam lua in khatvei hong ham in cia le vak pen nuam khai cia. A ci le a sa ke lian. A nuai in halleluiah ci pha le na. Hong kiphat khawng na nuam le na sapa na thupha ke lel ding ai. Hih lai-ah zong Lucifer a cih Pasian in pahtawina piak pen hong kiphatsak in pua zo lo ai. Isaiah a lian 14 a neu 13 ah hong zui zatzat dih vale. Nangmah in na lungsim sungah vantungah ka kahto dinga, a sanna mun kikhopna mual tungah ka tu dinga, meite tungah ka kahto dinga, aksite tungah ka kumpi tokhom ka koih dinga, sangpenpa bangin ka kibawl ding hi. Ka cih vive guk vei hong zang ei Lai Siangtho ah, Kawl lai-ah nga vei. Maw, ka cih pen kiniamkhiatna nam hi lo. Ka sepsa cih khawng ai. Aina, ka cih pen a kiliansak nam. Tua hanga ka cih peuhmah kammal pen hoih lo. Nebuchadnezzar in zong ka minthan nadinga ka lam ci le, ka kumpi gam ka thum vei. Aina, ai cianga Nebuchadnezzar kumpipa, Babylon kumpipa in ka lam a cih leh kum 7 sung nopa ne in gampalak ah kihawlkhia hi. Samson zong a hat mahmah pan ka hatna ka sam hi, ci a ciangah a mit kikhelkhia hi. Dawimangpa in zong sangpenpa bangin ka kibawl ding hi, ka hong zat tak cianga amah zingsol kici nawn loin dawi kici. Lai Siangtho Piancil pan Mangmuhna dong en zo deldal sam khangin, ahi hang ki-en ngeingai a, ni kha aksi singkung lopa na khempeuh Pasian in piangsak om a, leivui pan mi bawl om a, dawi bawl hi om ngiat lo. Lai Siangtho sungah hih dawi ding hi ei, a khe ding, a bil ding. Ni piangsak, kha piangsak, aina bawl hi lo, piangsak. Mi bel piangsak lo, bawl, leivui pan bawl. Dawi bawl hi, a taw i git ding om lo, a cianciat i mat ding om lo. Dawi bawl hi om lo a dawi om. Tua ciah tawh dawi thu a si ni ve. Dawi koi pan hong piang? Dawi tattata kibawl loin vantungmi Lucifer zingsol a kici mah ka cih kiphatsakna lungtang puak hong neih takteh zingsol pan dawi, dawi a tuama kibawl lo, vantungmi mah dawi. Ei zong na lungtang khawngah ka kei cih khawng kiphatsakna khawng om leh dawi na muh nop leh lui sung khawng pai kul lo, lim lang en lecin dawi. Zingte na kikhawm kik dia. Dawi thui sin leuleu dia. Tua hanga dawi hawlkhiat sangin dawi i suah loh ding thupi zaw hi. Tua ka gente pawlkhatten dawi ngai ni a cingsa hi. Na hai lua i cianga a hai vanglakte pen kifit taka hai ai ve. Zo zo zen ai. Dawi hawlkhiat sang dawi i suah loh ding thupi zaw ka cihte dawi hawlkhia kei nin dawi ngai ni hi lo vai ve. Dawi i suah loh ding. Dawi tattatin kibawl lo pi, vantungmi mah dawi a suak ve. A muh tuai a case bai a ka kiphatsakna. No uk tuak kei lote Johan a lian 6 a neu 70, 71 ah hong zui, 12 kong teel hi ven ci vo. Khat dawi na suak uh hi. Topa si zong hiah a tehte a gen lian a zong khat kikhawm nuam kei, khat gilo lua ci le zong pha sang khat dawi ci bel val mawk a. Nungzui 12te Topa Jesuh a teel lai-a democracy a zangna, a tamzaw a thukimna a zangna, zang lo. Ama deih ciatciat a teel. Khat. A nihna ah sun 40 le zan 40 an tang phot ai. Tuate a teel ai ve. Tua ah ni 40 an tan khit ciang a teel 12te lakah khat dawi ci lai ve. Ei i nute i pate tapidaw a suah mana tapidaw a suaktote dawi a lungtangpi a om ding bawk ai. I Pu Thuam Rang le i Pu Pau Suante mi masa a na om hi bek lel in, amau pianthak banga ei a piangthak laklak hi loin, a tuate ke lai pianna hi leh ei zong tu dong pianto lel ding hi. Lawki na ei zong kito ding lel. Na pianthak mana tuiphum AG a om hi lo na, i nu le pate na om ai ciangah a om hi lel ai. Na ci uh na. Tahan khawngah tengin Tangphila khawngah ada bada bada da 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 khawng na ci leh, kanya kan, mano kan, huasi kan, bawlung kan, nga kan khawng ci leh, nang zong kan to pah lel lit. Na pianthak mana kikhawm hi khol lo in ah, i nu le pate tapidaw i ciah a daw to hi lel na. Tua ciangah 12te lakah khat dawi ci ve vai. An tan khit ciangah a kiteel. Mesei kipuak khit ciangah a kiteelte bel a lomtangpi a om ding. Judas Iskariot dawi hi in, Peter zu a bel Satan ai. Peter zu pen nungzui teng lakah zong amah pen tawmkhat kihaitawi kibangkawsak pian ai ve. A lawmte zong eu se ai ve. Topa, hong nusia ngei lo ding ka aw, ci le vai veng lel ai. Hi, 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 a lawmte kawk phei ai ve. Hi, hite nong nusia thang ken nong nusia lo ding, ci se. Topa Jesu a nungzui teng ki-um lilian a sih ding gen ai ve. Ngai vo. Tuucingpa kisat lum ding hi, ci a ve. A khiatna bang kei si ta ding hi, tom gen leh. Peter zu nak heh lua. Mi lakah bel tai ngam loin huansak phaitam lama sam ai. Sam in ah phaitam a. Tua ban ka zakna sih vai peuhmah gen kha ngei lo maw? Nang tung tua bang piang kei hen. Si ken. Heh lua. A sih ding gen ai cia maw? Israel kumpi gam phut ding nong ci bele, ci pai. Nungzuite zong Jesu a zuih cih pen a taktak ci leng man pha lo ai. Vantung kumpi ding sa loin leitung kumpi ding a sa uh ai. Tua cianga, tua ei me kiteel dana NLD cian khai zi i cih dana, amau party kahto dingin, Topa Jesu kumpi suak dingin, Peter-te, Peter bang ei kiang bang leh Khalkha na tu ding cih bang, Johan bang Naypyidaw cih bang dan a amau panmun na na hawm uh ahi ve. Mah na hi, tua hanga ei teng lakah kua lian pen ding cih kiselna ngom ahi ve. Za panmun na na hawm uh hi ve. Zebedee bangin ah Johan le James a ta hi ven maw? Kumpi tokhom tungah na tutte na taklam le na veilam ah khat tuak tusak in ci kei maw? Leitung kumpi ding, kumpi dingin thatang hat thu tawh a koih sawm lam uh a theihte bawng khat a go hi ci lo, Jesu a paikhia hi ci. Ei khawng hi le bel bawng khat a go hi ci de. Mengkhe un ci pah hi ve. Ai na. Zong Jesu kumpi ding hi le kei bang a deih bilbel mah kai ve. Nong deih lo ding maw? Jesu kumpi suak pek mah le Malaysia UN dela pai lo ding na ve. Thuk lai khawng khuasak khawng om lellel. Lenggah kung suan kul lo, tuite lenggah su suaksak thei lel cia tua thuk lai le khuasak kikal ah luih luang a paisuk dingin Jesu datsi thun ding lam tawm pia ziau ding. Tua luih tui thupha pia ding, pongguate tawh pam ding, Tahan a tuan suk ding. Lenggah kung suan a sapitui a bawlten thawl khat 5000 sak le en 400 pia mengmeng ding le lai. A kipam hi mawk ahi ciang a. Hi mah lo maw? Zato kul lo, Jesu kumpi suak leh. Cina peuhpeuh damsak mengmeng, han zong kul lo, Malaysia bang han leina tam luai ciang a nawngkai. Jesu sam thosak meng, kaikhia mengmeng. An sai a zong i vekpi a pai pelpal kul lo. Buhsi khut dim khat le sa them khat la ziau, sia thupha piasak i vekpi a hawm thei ding ziau la lai ve. A tua kuan me pia lo mawk ding guai. Sapiang tum khat ta zong me tang khat khe langlang sa ve. Second hand ban tawng khat hong kipia zong me tang khat khe sa ve ve. A tua dan ahi ve, a thu i theih nadingin Topa'n hong hopih ciat ta hen. Kumpi dinga, leitung kumpi dinga deih mah uh ahi ve. Nang tung tua bang piang kei hen, si ken a va cih leh, hong it mahmah ciai ka sih ding hong phal lo, kha mi ngel ciai ci leh kilawm ahi ve. Tua na ngaihsutna ci uh. Pasian a hi lo hi. Satan aw, taikhia in. Na ngaihsutna Pasian a hi lo. Pasian a pen Jesu hong si dingin ngetphia Covid a si lo ding, singlamteh tung si ding, nang le kei mawhna hong gum tehteh ding cih vantung pan gelsa hong pai ahi. A tua pen Peter nang tung tua bang piang kei hen va ci hi ve. Na ngaihsutna Pasian a hi lo hi, i tel thei na. Na ngaihsutna le Pasian a kituah kei nak leh dawi hi na. I TV khawngah, innsung khawng dawika khawng lah kul lo, ei innkuan teng kian leng dawika hi na. Na, ai na. Na lawmpa bang dawipapi na ci leh dawipapi ci, dawinupi hi leh lai. Lamdang ka sak khat om ve, siamu khat. Pasalte sia ahih nak leh a zite ekmek kei a haita zong a sianu ci pong mawk ahi. Ai ang, i zite sang siapi bang hi ta leh a lawmpa siapa kici lo, siamahnu lawmpa kici. Numeite hang peuhmah ka zau khang thei lo. Tua pen sia tha mung thei a ka thei se ve. Zong i mai ve. Na ciu na guai. Tua hi na. Dawi thui sin le tha ngah peuhmah uh ci na. Dawi tattata kibawl lo. Tua dawi pa van Lucifer pen dawi suaktate vantungah kideih nawn lo ahih cianga Mangmuhna a lian 12 a neu 7 panin ah 9 ciang. Hong zui vale, tu-in vantungah gal kidona om a. Tai ngen bek ka sak le vantungah zong ci. Dawi mangpa le a pawlte guallel ahih manin leitungah hong kilawnkhia suk hi. Vantungah kideih maw, kideih lo? Zingsawl ahih sung teng vantung tawh kituak, dawi ahih teh koi teng tawh kituak? Ei omna tawh kituak. Ngai-a i sap aina, thanga hong pai aina. vantung tawh kituak nawn lo, ei hiah leitung tawh kituak. Vokpi khat pen inn nuai buancip laka i koih pen i simmawh man hi lo, lupna tung tawh kituak lo, inn nuai tawh kituak. Tua ciangah ei omna tawh kituak hi, tukhawm khinkhian ding. Dawimangpa khawng leitung pan na zan deuh sawm le hemkhia zo lo ding. Leitungah kilawnkhia suk hi. Leitungah om theih nading permit, citizenship a nei ai ve, gam mi hihna a nei ai. Uptuak kei siuteh Johan 16 a neu 11 ah hih leitung a ukpa pen ci maw. A leitungah om khuan ngah bek hi lo, amah a bu ci dai a. Tua ciangah dawimangpa hencipin tuipi sungah ka lawnkhia hi cih khawng pen kilawn daldal loin i upna e. Aina, hell khuk sungah ka khia hi, khatvei ka tuan lai hi ci khawng. Tua zong sia lo. Aia, a Pasian zong a hal nai kang lo ding. Tua ciangah i biakinnte khawng zong dawi a om lua. Tun zong a om lo hi lo, khawng zong a om kei. Hiah kiamna khan khawng mah a om khinkhian uh khawng ah. Um lo maw? Jerusalem biakinn ah ci uh le. Dawimangpa in Jesu a paipih hi. Jerusalem biakinn ah Jesu a laihpuh bang dawimangpa ho hi zaw bilbel lai. Na nak inntek bang Jesu bang laihpuh zaw ai. Amah a lam pak lo dan ai ciang. Tun tua ciangah leitungah dawi in om khuan ngah maw ngah lo? Ngah. Aia, ni tawm ni ciangah hell khuk sungah khiat dingin Pasian in thu khen khin Mangmuhna ei, Johan 16:11 ah khen ai lo, thu bel kikhen khin. Aina, tuate Mate a lian 25 a neu 41, dawimangpa le a pawlte ci sin uh le a kikhul nading hell. Dawimangpa le a pawl, a dawimangpa hell, tua bel lamdang lo maw? A pawl a cih kuate? Ei bang na kipia pah lian. Ngai le, ngai le, kidotna khat hi maw? Dawimangpa le a pawlte a cihna sungah ei hi lo, mihing pa lo. Tua kong tentan piak pen vantung piahtana thu ahi. Adam le Eve Eden huanah leivui le nakguh pan a kibawl ma piahtana thu ahi. Nak sawt ngel ve. Covid ma khawng hi dia ve. Gupna thugen tampi tak hih pan a pan tawm mahmah. Tua ciangah dawimangpa le a pawlte a kikhul nading hell a cihna sungah mihing pa lo maw? A khial vantung mite, a khial vantung mi dawi a suakte hell hi na, mihing khempeuh hong khul nadingin Pasian in hell bawl hi ci lehang i lawm milim biate tawh kise lellel lel ding hi ve. Kala na Pasian uh hell a hong khul tum nuam a gilo Pasian hi hong ci leh i dawnna hong om lo lel ai maw? Tua manin Pasian pen ci uh le itna Pasian, agape. Itna a nei Pasian hi lo, itna Pasian. Mihingte pen itna nei, ih cianga nei lo kik thei. Sum nei, nei nawn lo. Aina, tua ahih manin itna bel mihingten nei maw nei lo? LOVE, itna pen nei maw nei lo? Nei in, bangci, nei lo kik ziau thei. A nei i ve i pen. Pasian pen a nei hi lo, amah mahmah itna ahi ve mah, agape ahi ve. Amen. Tua in ci bangin ci sin uh le, al hi lo, amah a ci i tel theih nading maw? Ci khum banga khum hi lo, amah a ci khum hi ziau ahi ve. Itna Pasian ahi cianga nang hong it cianga zong pen hang nei lo, agape hi ziau. A hang om lo, hong kan se lo. Ithuai ka hihna hanga hong it hi loin hong it hi, hi ziau le lai ve mah pen. Ei a bel hang nei, a mel hoih ei cia it hoih kei leh hang nei. Tua cianga hih tengah bang kimu thei? Dawi hong piankhiatna, Lucifer pan, zingsol pan dawi, dawi tattata kibawl lo. Judas Iskariot mah dawi suak, Peter zu mah Satan. Aina, tua ahih manin dawi hawlkhiat cancan lamsang, dawi i suah loh ding kahkuai si. Khat. Nihna, dawi hawlkhia kei ni, dawi ngai ni a ci hi keng inah, dawi mangpa ci siam le kizosak loh ding. Amen. Dawi zong om ding leitung hi, nang zong om ding. Ahi hang kizosak loh ding. Na tua lai vua dawi om hi, tua lai dawi om hi hong kicih leh, tua lai bek a om hi lo, ei gei-ah zong a om hi. I Khristian suah ma lai sangah law kilai-a sang Khristian suah khitte dawi kikihta kik zaw hi. Hiang zingah an saipi Nu Cingte ka crusade bawl masak cilcil lai-a Nu Cing in thu ngen hong samin an hong vak. Sia Thawn aw, thusuak neite hong pai in a, kamsangte hong pai in, na dam theih lohna uh pen huan khangah phuitong phungah dawi nupi khat om in a, tua hang hi in a dawi a phuitong kalkhia leu cin dam nute hong kici in a, i kalkhia diam hong ci a, ngak peuhmah kha ngei, phuitong zungzung khauh peuhmah in a. Tua phuitong phung bek a dawi om kei, hih tengah zong a om hi, i gei-ah zong om hi, hong zawh loh ding a thupi ci ka. Amen. Hong zuk sin aw khat, dawi thu sin vet hi teh. Dawi mangpa peuhmah ka zawh nadingin hanciam ding hi loin, zawhsa ahih lam thei ding. Hanciam lam hi loin Jesu zawhsa ahih lam nang thei kiukiau ding. A tua ding kim lai pen, hei, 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 cin. Huan saka, huan saka, phai tama, phai tama, hei, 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 ci mawk hi na. Mu thei leh teng na hai bawl si teng ci lel ding ai. Sia Tan Sen dana hawlkhiat ding hi tuak a. Mandalay a Sia Kam Hau te pawlpi a Sia Tan Sen in lasa a ci ve. Guitar tawh cheng nek nek, cheng nek nek, nai lang sung a dang om lo tua teng. A man cianga siapa na, tua la koici dana le zang ei kei sing e, a ci le. Sia Tan Sen in, tutan vei pasa sem hih la na theih nai lo. A bang ahi a ci le, inn sungah a kong tungte bang ci na hi a ci. Cin. Tua dan hi. Dawimangpa pen Jesu zawhsa hi. Thusim lo lua kai cianga, ci le lai. Tua ciang dawi peuhmah pen ci le ding, ci le ding, tua dong na thada le hi ci le ding. Ci le ding. En thusim lo lua cia. Ciang khong tawh, huacha, huacha, phai tama, phai tama, hei, hei, hei. I ci pen a thusim lo zaw nai. Mawk peuhmah. Khai le, dawi thu tua teng hi, nungakte tha na ngawh hiam aw? Tun dawi thu khit teh amah gupkhiatna thu tua dan a pai. Dawi thu theih kul, Pasian thu theih kul, mihing thu theih kul, hell theih kul, vangam theih kul, tua pen gupna thu i a om it a foundation ahi. Amen. Mihing thu ci uh le. Kawlten zong lui a ciang cina mihing thu kum thum thum banga sin uh ai. En kiteng ziau a kipiang piu peu i sak le. Kikawi phei ziau a kipiang phei khawng hi lo ina. Lui a ciang cin mihing thu na na min Russia te bang mihing pen zawng pana piang hi a ci uh hi. Lai Siangtho um kei le zong kinai pian pen mah i ve mate. Lawmte bang zawng tawh man kizaih ina. A et cianga a nang koi hi zaw nei a. Kisun lua ci. Na mu nau bang ci kha. I Sente leuleu bel dat nguih nam nga kigawmte mi piang hi, hi pong ai. Ei Sente hi lo, Russia te hi lo. Mihing pen koi pan hiam cih leh Piancil aina. Piancil a lian 1:27, Piancil a lian 2 a neu 7, Piancil a lian 2 a neu 22, Piancil a lian 2 a neu 1. Ama lim bangin ci uh le, mihing piangsakin leivui panin mi bawl a, Leivui pan bang bawl? Hih Adam ci pak ni maw? Hih Eva Pasian tanu tapa hi ding maw, hi lo ding? Mawhna bawl nai lo. Hi ding, mawhna bawl nai lo leh maw? Tua leh khat zui pak vua le, Johan a lian 3, a neu 16. Pasian in tapa khat bek a neihsun. Tom gen ni, bangzah ne? Khat. Adam a tapa hi in, Eva a tanu hi in, Topa Jesu a tapa hi leh Johan lian 3:16 bang ci ding? Pasian in ci vo. Tapa nih le tanu khat hong piak dongin leitung mite a it hi. Tapa nih le tanu khat hong piak. Aina, tapa nih le tanu khat a cina, tapa khat bek. Jesu pen Pasian tapa a citeh Pasian in zi nei a, Jesu pen Pasian tapa a kici hi lo. Amah pen sang pen Pasian tapa kici ding hi. Kamsangte vantung mite in ci khol khin. Aina, tua ciangah Adam le Eva Pasian tanu le tapa ahi lohna pen bangin teci pang? Johan 3:16 in teci pang. Ei zawng pan hi lo, ngau pan hi lo, datnguih pana kibawl hi lo, Adam le Eva pana kipiang. I ci limlim Adam pana piang hi cianga Pasian ta sa suakkhia leitungah kuamah om lo. Theih ding hi pa. Pasian ta Topa Jesu bek. Topa na hopih ciat ta hen. Mawhna vai hi tuan lo. Aina, bilbel ah Adam le Eva Pasian tanu le tapa na hi le hoih ding ve. Bang hang, hih sung pana suak peuhpeuh Pasian ta hi pahpah ding. Bawng ta bawng, vok ta vok. Aina, bawl kul lo, crusade bawl kul lo. Piangthakna hia kul lo. Hih sung pana suak peuhpeuh Pasian ta hi pahpah ding. Adam le Eva limlim, i ci limlim pana Pasian ta hi lo photphot ahih cianga mi khempeuh Pasian ta hi ngiat lo ahih cianga Johan a lian 3 a neu 19 Topa Jesu ngiat i ci hi ei, tui het lo ama kammal lian. Pasian tapa kei sim lo ci uh le. Mihingte vantung gam a kah ding kuamah om lo hi. Pasian tapa kei sim lo vantung a paito ding kuamah om kei uh teh ci lel. Pasian ta kuamah om lo. Pasian ta i suah phot lo a la vangam kipai thei lo. Tua kikal sung teng a tua i gen nop pen. Aina, mawhna vai a na le hi tuan lo. Tua hanga, Johan a lian 3 a neu 5 pan 7 ah Nicodemus kiangah Topa Jesu bang ci, mihing sung pana suakte ci vo. Mihing hi. Kha sung pana suakte kha mi ahi hi. Na suak kik ding hi. Ka hong cihna hangin lamdang sa kei in. A kitel pahna Nicodemus kiangah mihing sung pana suah pen mihing hi ci le lai. Pasian ta hi ci lo, mi hi ci. Kha Siangtho pana suakte kha mi ahi hi ci. Tua manin born again in suak kik in ci ahi. Tua manin Adam le Eve mawhna bawl ta kei leh, singgah ne kha ta kei leh Pasian ta ahi na hi lo. Tu nong zui ua le, mawhna bawl lote mihoih hi a, piang hi lo hi. Aina, mawhna bawl lo a na om pen mihoih. Mi zu ne, nang ne lo, mi hampha, mihoih. Aina, mi a ut banga gamta, nang na gamta hoih taka om, mihoih. Piangthak hi lo, Jesu na neih nai kei leh mihoih. Nicodemus pen kal khat a nih vei na tang, sawm a khat a mana a pia. Aina, lungno miksi kauphe a that lo. Kal khat a nih vei na tang, mihoih mahmah ai ve. Ai ang Jesu bang ci, born again in, piangthak in ci ai ve. A gamtat a kikhel ding a gen ahi a, a kha a gen hi ding hi pa lian. Mihing in a pumpi, lungsim, kha nei. Aina, Topa pen mawh hong ci det kei pen hih i kha hi. Tua hi cianga Nicodemus kianga piangthak in a cih pen, born again in a cih pen, a gamtat a kikhel ding ci lehang la hih pa ei leitung khamtheihte gen lo, an nangawn a tang. Mi tawh kitawng kisel cih gen lo, mi si lunglo kau phen nangawn a that lo. Hong gen vet pak na ngei le gen thuak kaite. Ganhing that ngam lo ai ciang tui a dawn ding uhte puan tawh khai uh ai. Lungno mit tawh kimu zo lo om ai cianga tua dawn suk leng i gil nading cih cian mah hi lo. Pasian in ganhing vat mong ci ding. Mawh nei hi lian. Cih la sia ding uh cianga ei nute dana hual vik phei cih dan hi lo. Ei a bel i khualam khawngah hih ci vik phei mawk uh ina kawmzawl bangah kibang dang lian ina kivei ganggang ai ve. Uino bangin ne nuam ai ciai cih kawikawi ai ve. Amau cil a siat uh takteh vik phei lo ina suang tungah cil sia uh. Tua gamtat kidawmte maw, Farisai laitheite, Nicodemus pen tuate ama thukham zuite hi lo, a hilh a sia ai ve. Gamtat pha zuite hi lo, gamtat pha zuite a hilh a sia ai ve mah. Cil a siat dingte suang tungah, bang hang hih khawng phesuk leh miksi that kha ding. Suang tung, tua suang pen tungah cilsian pai le bang lo khat na kha leh ci lau le lo ai ciangah a ip ta ua guang inah kun khekhen tui sungah khia uh ai. Catak kidawm uh ai ve. Lama paite ei dana khuadang daka mi phukha kei ci lo inah lama pai takte a khepi muan zung li ciang bek ena pai uh. Hi ci pai. Tua pen a sitai thokna hi lo inah hi cinah miksi khawng a muh tete le ei cia a kan uh ai. Ei bel a kua ciang tawh la zun a pek pawl ih cia. Zong nopna khat nei nong ai ve. Hi kan cin lai khawng a. A gamtat hoih maw hoih lo? Hoih. Mi hoih. Ai na, ai ang Jesu in bang ci, na gamtat hoih mahmah ite nang pen piangthak ta cei vantung gam tung ni cei ci lo. Nikodem aw, mihing sung pana na suah pen mihing na hi hi. Kha Siangtho tawh suak kik in a cihte, born again a cih takte a gamtat a kikhel ding a gen hi lo, a kha a gen ai. Topa'n a hopih ciat ta hen. Amen. Tua hi ciangah ei gamtat pha cihte pen na ngaihsun uh. I gamtat pha cihte maw, baih mahmah ai ve, mawhna bawl loh teng ai ve, en gamtat pha cih. Zatet kei e, a gamtat hoih e. Zu ne kei e, a gamtat hoih e. Khaini muam kei e, a gamtat hoih e. Mawhna bawl loh gamtat pha hi lo. Tep lo, dawn lo, muam lo pen gamtatna pha hi lo. Gamtat loh pha hi. Ai na. A sia bawl loh pen gamtatna pha hi lo. Gamtat loh pha. Tep lo, muam lo, dawn lo a hong om khit teh, a pha hong bawl toh teh gamtatna pha hi pai. A kitelna, gilkial khat gilvahsak thei, khuadam khat khualumsak thei, khamangthang ta dinga a neihsa a khitui khawng kizang thei ta. A pha hong bawl toh teh gamtatna pha hi bekin a sia bawl loh ciang gamtat pha hi lo ai. Gamtat pha bek i lawmte in zozo ai ve. Vantung gam tung lo ding na cihte uh. Ai na, nu le pa zahtak khawng, cimawh genthei huh khawng, i Covid lockdown lai khawng banga antang khawng kihawm hi, sanpiuh kihawm hi, tua kihawm hi a cihte, piangthak lo i cih Kawlte khawng in mi lakah hawm ai. Ei piangthakte in pawl sungah hawm. Sathau le antang hong kihawm ding hi, pawl sung teng bek lian kipia ding hi, ci a. En gamgi ne. Amau pawl i suah phot kul ai. Kawlte in pawl sung teng bek lian a hawm lo, mi lakah hawm. Tuate, tua mi lakah hawm i cihte, lawki na cihte uh ai. Ei sang hoih zaw ai. Inn mai khawng a tui vot bel koih uh ai ve. Ai na. A siangtho mah koih uh ai ve. Lampi a dangtakte dawn ding. Ei nang kidawn leng bangbang dau peuh ci mai ve. A taktak ci leng gamtatna pha a cih taktak pen ei a pen gamtatna pha hi lo, gamtat loh pha hi. A sia bawl loh ciang, zahtep lo gamtatna pha peuh ci mawmaw. Uat gen leng Vok khai ni muam om khol lo ai. Ak zate om ngei lo. Thankik bang ka piak uh leh than a kam a khai ni koih kilum leh lian, nusia pa lian. Vok khai ni muam om lo, ak zate om lo. Bawngtui buk muam cih bang om lo ai. Zatep lo, khai ni muam lo, tui buk muam lo a na om pen gamtatna pha hi lo, uat gen mahmah deng. Bawng dan, vok dan hi pan ai. A pha na bawl toh teh gamtatna pha hi pan. Tua ciang kihoihsak se lo ding. I telna, hehsuahna i lut theih nadinga i kiheuhna hi ve. La sungah Topa sung lungdam ngah nuam ten kisak theihna pa in ci ve. Halleluiah. Tua ciangah mawhna bawl lo peuhpeuh mi piangthak a lak latlat ding hi lo ai. Mi hoih, ai ke, mi hampha. Ai na, piangthak i cih pen na kha bawl na gen ding. Na kha le Jesu kizom ngiat ding. Amen. Tua ciangah hih pumpi maw, gen dan kibang lo, pumpi kikhel ding. Na pumpi kikhelna na lungsim hoihsak ding, na lungsim in na kha puak ding. Tua pen genna nam khat ahi. Kei gospel tua hi lo. Nang le nang kikhel zo lo. Nang le nang na kikhel zo a, sikan peuh tawh na kikhel zo le na kikhel zawhna kiphasak ding na hi. Na zawhna piciang na hi. Nang thu ngen zo, a ngen zo lote. Nang an tang zo, a tang zo lote. Nang piakhia zo, a piakhia zo lote. Nang zatep, a tep lote. Etna khat nei ding na hi. Tuate baih lo. An tangtang kei a i kiphiatsak se sang, ne kingkeng ding, laihpuai bang latlat ding, a sa ci ke daizin bang ne ding, daileng kaihkaih ding, mi gilel ding, lawhcing lua. An tang kei ni cih Salmon in bel na la ken la, an tang a kiphatsak hi ci pen zuihna nuai a lawhcing a omte. Ai na. Tua hi ciangah hih lai in ling nei ding ai. Zatep kei lo kitep lo sak. Ai na, zuanek kei lo kine lo sak in a nette etna khat nei ai. Tua hi ciangah nang kikhel zo lo, Jesu kikhelna in na lungsim ah puak ding, na lungsim in na kha cih pen kei bang ka gospel hi lo. Kei gospel pen nang kikhel zo lo, na kha bawl na gen phot ding. Na hoihna hang hi lo. Hehpihna, hehsuahna tawh na kha bawl na gen dingin, kha in na lungsim a puak ding, na pumpi kikhel ding. Tua hi zo ei. Tua dingin Topa'n thupha ta hen. Zan vai ahih ciangin a hong sau gen kha dektak in ah. Tun, mi hoih leh, ci le, mi piangthak. Tua i tel nading i cihna hi. Oh, hi dan hi. Piangthak lo sa in na hoih a bawl om le lai, na hoih a sem om ahi. Na ci uh na, i cimawh genthei khawng zong huh lele. Ai na, itna zong nei lele. Zong thukhual lele. Zong siang gen le hausa ding khawng zong kifil tai ve ei lam bang hi leh. Ai na, ai a, na sih khit teh na pai nading na tel hiam, cin va dong le teh tel lo ai. Ai a, ama i zawh pen ei bat ding hi lo. Cimawh genthei khawng huh kei, mi gik kei, zong siangtho kei, nuntakna siangtho nei kei. Mi hoih, Nikodem dan ahi. Naupangte in lap khol kei nu cin ah, ko a lian lam pawl in lap ni na ei pawl in. Nidang Christmas ciangah i biakinn tual ah takung kiphut ai. Tua tengah Christmas le song kikhai in, i khai zawh pen bang hiam cih leh mutpuak tawm man pen ahi cia. Mutpuak. 5000 man khawng lei leng san pah zihziah le lai cia. Lungdam mawh le song. Nidang tuiphum khawng mah amah hong piang ci lai ciangah kei a tuiphum cik pana khangkhia kaih ciangah za khawng khaini khawng, khaini zong om nai kei la, za ciang hi na. Tua zong kikham se lo ai. Upa zahtak zaw deuhdeuh ta dinga zapi bang le songa kikhai. Tua zapi zong bang hiam cih leh nidanga suai uh dong a kicite hi na. Papite zanah lai ding pen baita tade lensa. Min bang thu teng piang hiam cia lai a sim le en zial in tek tum mawk. Natna ngah lo. Min tadensa simin pilna ngah. En tadensa tep sukin na ngah. Sipa. Pasate zong pawlpi in delegate ciangah a kipsak siapa za ding cin tua pen tam luai cia kum khat a khom de cia a phung a kikoih ip khat. Ama tak gaina, ama tak gaina guai. Mutpuak a kipehtawm. Aina. Pai tawh pak le hehpihna tawh nang na Lai Siangtho tawh pai pak uh, Lai Siangtho tawh. Na Lai Siangtho na dong tawh le. Amah piangthakin ah a kha born again in hiah a kha maw? Piangthakin Pasian tawh kizomin ahih leh hih pen zuthawl hi loin khaini hi loin tuimuh hi sam lo ahih manin Lai Siangtho ahih manin Pasian gah hi photphot sam ahi ve photphot in i sim kei phial zong. Tawi deng mi na sim hong sa zaw deuh ding. Tua ciangah Lai Siangtho pen Pasian gah hi ciangah a pianthak a, a kha a born again le a kung le a gah kituak ahi. A yang piangthak lo khat in khut nei te tawi thei le lai. Aina, tua ciah piangthak lo pi a Lai Siangtho tawi a om le bang hi ding, tahkung tungah mutpuak. Piangthak lote zong halleluiah ci thei ve. A khiatna bang mutpuak a ci nai. Na kilawm hi Topa, a khiatna bang mutpuak, mutpuak. A la kisa thei le lai. Tuate pen Pasian phat hi lo. Lasa, hih tungsiah pan lasa. Lasa le ci uh le Pasian phat kibang lo hi. Tu hih tengah zong i vek a tua dan hi ve. I sak ngeingai hanga nam nih kiom den Pasian a phat le lasa om ai. Koi tu lawm na mutpuak gol peuh mai. Lungdam ei le na tua le. Tua ciangah a piangthak ten a tawi le a kung le a gah kituak. Tua ciangah piangthak lopi in cu le na hoih a sem om lel hi. Aina piangthak lopi khawngah itna nei ai. Itna, lungduaina, migitna, cihtakna, pianthona. A khiatna bang mutpuak, puakpuak a cihna a kinei ai. Tua ahih manin Topa Jesuh in bang ci, a pua tumul ci uh le, a sungah hangsan ngia, manghan tawh na kibang uh hi, a ci ek tua hi. Aina, na khau born again lo. Ahih manin manghan a cih pen nidanga pen han pen a hau a lian a bua mangte bek pen oh cuipi a kibawl zo ahi. Tun bel neih le lam teng tawh oh na bawlsak vo cia sum hong khak zel nai ciang ua a tawh kizut kikek ai ve. Hante hoih thei mahmah ai ve. Zong deihhuai phial zian ve. A tung zol kilkel ai ve. Hankuang zuante bang en leng ua ip la huai ke zol kelkal ke. USA ta bang mu ke ka pai nai lo hang a hoih ke ai. Na deih pian uh na. A sungah bang om misi uih. Piangthak lopi a na hoih sem, piangthak nai lopi a gamtatna khawng a gen kangkang a ge a zui keite pen a tung taih a sungah misi uih, a tung tumul a sungah hangsan. Cia Topa Jesuh gen hi, kei gen hi lo ahi. Tua ahih manin tuni-in ah hih tun Piancil a lian 2 a neu 22, nak guh panin numei bawl a, nak guh pan. Hih zong ka gen ciat hin lawmten bel zadah thei in ah, ken bel a Lai Siangtho a gen hi le ding in ah, leivui pan pen Adam, Adam i cih pen pasal ahi. Leivui pan pen mi bawl a ci sem ahi. Nak guh pan mi bawl a ci lo, numei bawl a ci ahi. Tua ciang numeite pen mi hi lo, numei. Hi lo, a Lai Siangtho dan i cihna ahi ve. Mi khat bawl leuleu in numei kici hi ci lo ahi. Nak guh pan, leivui pan Adam pasal, nak guh pan numei. Judah mite tangthu i gen lo a Pasian thu kigen thei lo. Tang hamphat kei uh ahi. Thuk lai khawngah Jesu na suak le bel. Aina. Bethlehem ah a pai laitakin, Jordan ah a pai laitakin cih khawngte pen, lo phei ah a pai phei laitakin cina khat a damsak hi khawng ci ding ahi. Na ci uh na. A Judah mite tangthu i gen phawk e, amau tamai ahi, amau i tamai ngiat pen bang om hiam cih leh, numei pen misa lian a kiguang lo. Amau a maw, kong neng ngaih lohna uh hi tuan lo. Mipi 5000 an vak a, 4000 an vak hi, Lai Siangtho sungah om tektek a ve. En suk le teh, numei kisim lo hi ci se. Egypt gam pan Kanaan gam a pai dong mite guk cia numei le naupang kisim lo hi ci se. Mi a cih nak le nopa ngiat lo. Tua hanga Paunak Lai Siangtho in ah, Paunak a lian 18 a neu 22 ah, zi a mu zote ci maw. Na hoih mu hi. Mi mu hi ci lo, na mu hi. Thuhilhna a lian 7 a neu 28. Zui uh. Pasal 1000 ciang khat bang a hoih a om theihna, numei khempeuh lakah a hoih cih bang a om loh lam ka phawk kha hi. Halleluiah. Pasal tulte bangzah hoih, numei khempeuh lakah a hoih om ngiat lo. Kei ci lo, Solomon ci. Takpi na up kei leh a Facebook kan ve. Mon no a ci na. Nang zong hoih tuan kei ci ei ci leh a ci. Aman numei hoih om lo bang ci a, hiah hong hat lai zai ta, zi bangzah nei, 1000 nu ven van kei. Numei 1000 tawh kithuah ciangah numeite thu a tel buang sam mah ke. Ei khat ta tawh i kithuah zong tel kei hi ve. Mawk peuhmah. Ei a te zong a neu lek lang a bek khan thei mahmah ei. Numei pawlkhat bang pen tan bang neu pian tihteh zian in a, tua bang thep tihteh zian. Mu bang pan siuhseuh pian zian. Thugin neu khat kuat lilek in a tawh khempeuh a khut sungah om lel. Numei neu teh tawh tata pen a lawmpate gol citciat dan. Tua hi na. Sia Pum Nang pen zi 1000 nei cih pen nita khat khat ta tawh lum le pen kum khat a zo lo hi ci pongmawng ai. A calendar tawh tuat pongmawng ai. Tua hi ciangah pasal 1000 teh numei hoih om lo hi ci. Numei piangthak lote bang hi ci a lai ei. Paunak a lian 7. Deihtak zi zo, a neu 11. Thu ngaihsun thei lo numei melhoih pen vokpi muka omna khamnak bah tawh kibang hi. Veuvau lai. A piangthak vet lo numeite pen vokpi muka. Tua cianga tua hi. Thai nga hia. Lawmte Grab car sap te nak kikhawm hi na. Vokpi muka khamnak bah hi ta ci lai. Tham lo. I hoih lohnate, i kicin lohnate mimal mel le thang tawh ken hong ko lo hi. Nang i a ne chet tawh hong ko lo hi. Lai Siangtho kammal tungtawnin Pasian mai-ah a kicing om lo hi hang cih a kilak hi ve. Tua in nang leitang hoih hong suaksak kik ding ahi ve. Halleluiah. Amen. Tun mawhna i bawlte mawh nei sanna khat maw? Mawh nei, mawhna i bawl ciang mawh nei sanna khat. I bawlte a nei hi hangin nei ih ciang a bawl hi zaw hang sanna nih ahi. A tamzaw battalion-te ci ziau ni, mi pawl lo leng hoih kei na, a gam a lei uh tawh zong om hi teh. Amau pen mawhna i bawl ciang, mawh nei cia sang hoih cianga bawl loh sawm hoihna i telna. Ei Khristiante pen i tel khit kim khol lo hang. I bawlte mawh nei kihi lo hi, ei sanna pen mawh nei khin i cianga bawl hi zaw. I bawlte mawh nei hi lo, a nei khin i cianga. Ui pen a ham mana ui hi lo a ve, ui aih cianga hong ham ahi. Aina, tua ahih manin tua mawhna pen Eden huanah singkung nam thum hong po. Tua pen Piancil a lian 2 a neu 9 ah, a deihhuai nek dingah a hoih singkung ci uh le, huan laizangah nuntakna singkung, a pha le a sia theihna. Hih pen thukham khat hi na, ne ken hi na, thukham pen khat maw, thupiak pen 10. Sinai mual tungah na nu na pa zahtak in, Sabbath ni siangtho sak in, aina, mi that kei in, tua kei in, kei in a kici pen 10 hi na, thupiak 10 in thukham khat, thukham khat pen ne ken, aina. Tua hi na, Johan masa a lian 3 a neu 4 ah, mawhna i cih pen ci uh le, thukham palsatna, thukham palsat khempeuh a mawh, mawhna thaman in sihna hell. Rom a lian 6 a neu 23. Aina, tua singgah nekna hanga mi khempeuh mawh a cih hih sung pana hong piang Adam le Eve ah i suan, singgah a nek ma vua ta nei lo, singgah a nek ciang ta nei, tuate pen Piancil a lian 4 a neu 1 ah, mipa in ama zi Eve a lupia amah gai in kai nei hi. Tua pen pa sal suan kici. Dena leivui pan mi, nakguh pan numei, tua pen Pasian i khutma le tama, Pasian i sep. Aina, hih lai-ah pen Pasian khutma hi lo in ah, kiten cianga a piangte, nang le keite pen bang hong ciang le pasal suan kici in ah, Piancil a lian 3 a neu 15 ah hong zui sin uh le, numei suan in na lutang hong suzan ding hi. Gulpi a Pasian in bang ci ta, numei suan in. Numei suan a cih pen Luka a lian 1:31, nang gai in tapa na nei ding hi. Topa Jesu pen numei suan kici hi. Nang le keite pen kiten ciangah a piangte i ciangah pasal suan kici manin, ei pasal suante pen mawhna bawlte mawh nei hi lo, nei khin a ci nei na hi. Hong zui le, mawhna a tam bawl, a tawm bawl, a bawl lo ki-om a kinei hi. A bawl lote in zong bang ci, nei. Aina, un, mawhna a tam bawl i mitmuh om ai ve khawng a zong. Tuate a bawl, a tawm bawl zaw deuh. Mawhna pil, pil vang taka hak ge ka bawl. Pasian bekin mu, min mu lo. Tuate pen mawhna pil. Hua keel khawng a tawdawng se na omte pen mawhna tawta. Eite pawl pen mawhna pil. Aina, hih khiankhian. Aia, a bawl vet lo om lian maw? Mawhna a bawl vet lote dong bang ci, nei. Na neihna kong gen dia. Amah i sin ciangah i siam om ai ve. Mangpa computer sin ciangah kisiam in ten ngia kici ai ve. Sin ciangah theih. Ai ang sin lohsa i siam om ai ve. Hazatna, huaihamna, kiphatsak phelphalna, gitlohna. Aina, hazatna tenta na om na. Muhdahna sang cih bang om khol lo ai. Siam lel hi ve. Mi muhdah thei, mi muhdah thei maw, muhdah thei lo? Muhdah denden khang. Ai ang muhdah theihna khaici pen i va tawptawm hi lo, hih sungah a ci tun zong a om, deih hun hun a zat ziahziah ai ve. Hazatna, huaihamna, kiphatsakna, muhdahna, hawhcihna teng pen tentan i kahna, na sisan sungah om maw om lo? A gah hun om, a gah loh hun om hi lel in, a ci nei maw nei lo? Cikte bei ding, heh hiah, hankhuk sung na tun masiah bei lo ding. Leitungah na hin lai teng beng lo. A hiang a phatdawm hun om. Kikhawmkhawm dingin na kilawm hi Topa cin la khawng sa hethat leng phadawm, bei hi lo, phadawm. Tua zong kah lei tuaksuk hi leng hong kah kik thei lai lai. Tua hi cianga hazatna i neihna kong gen dia. Ko lam bangah palianten zan ni mawtaw khat lei ei a kicih teh nuam ngei hang ei a ci tam lo lo. A bat lak a zit cia piak ding ci e ci lai a. Tua vaila cik a tawm ai ve. Nu Cinte tanu tan 10 ong ei a kicih teh nuam hang ei kici lo. Galkapte an sak hi e kici le lai. Ei zong i lawmte USA a leng ding khong heh lo na piangin kinuam pukpuk lo khol lo. USA zong Malaysia mah nop zaw lele. Lungtang man lote i lahna hi. A ci nei maw nei lo? Tua ciang kihoihsak nang kuamah om lo. Tuate kong gente Pasian hehsuahna sungah i lutna hi ta hi. Halleluiah. Hiah haikung khat poto ding bangmah gah lo ding, haikung khat poto ding 100 gah ding, haikung khat poto ding 1000 gah ding, koi sit pen ding? Hai ahihna kibang maw kibang lo? Tua leh hih teng hai hi maw hai hi lo cih pen a gah pan mat kila maw a ci pan? A gah pan mat kila lo, a ci pan mat kila. Nang pen mawhna nei maw nei lo maw cih na gah pan hong ki-en lo. Mawhna tam bawl, 100 gah, tawm bawl, gah lo, bawl lo. Pasian in koi pan hong en? A ci Adam pan hong en ahi. Aina, tua cianga mi khempeuh, Roma lian 3 a neu 23 ah mi khempeuh mawhciat a ci maw? Kua teng mawhciat a? Mi a cihna lakah kua teng kihel hiam cih leh Topa Jesu le ganhing sim loh teng mi kici. Ka deihna kha tawh mai. Mi khempeuh a huamsak lo i cianga Khristiante lakah mi khempeuh mawh cih Lai Siangtho a paina om nai lo. Aina, tua mi khempeuh mawh lakah ganhing le Topa Jesu sim loh teng mi kici ahih ciangah ko ti Tedim Baptist Convention ah Sia En No zong mi, ZBCM Convention ah Sia Khual zong mi, ASLBA ah Sia Lam Cin Thang zong mi, AG sungah U Miu Chit zong mi. Hi lai lo bia. Bang teng om lai? Mi. Mi khempeuh a cihna sungah ganhing le Topa Jesu lo teng pa hi cih nong tel, i tel tekteh gumpa kisam thei pan hi hang. Amen. Halleluiah. Tua pen bawl mawhna hi lo hi. A ci hi. Aina. Tua ciangah mawhna khawng i bawl a, i kitot a, i kilai a, i kigil lo, i kitot ngeingai khawng pen i ci a man mahmah hi. Man. Late 51 tang 5-na, ka nu gil sungah a om lai pekah a mawh hi ci lai ciangah i gitloh kei sesa khong pen amah i khaici a man hi bilbel ahi. Bawng hong suak dingin tua bawng no in ah kikikiki hong ci le man lo ahi ve. Vok no khat hong paikhia dingin bawng hong ci pen pan le man lo ahi ve. Uino khat hong suak dingin ciak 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 hong ci le man lo ai. Aina, dente kikhop tuate hih lampi a tuaksuk dingin singkhuak hong tawh kisat gawp ding, kitum ding, kiphuai gawp ding, tua pen a dan hi zaw ai. Mawh nei. Tua hi ciangah mawhna nei gige piangthak lo vet a om pen aina, tua bang pen khaici man. Ei la piangthak khol lo inah, a born again la born again ngap khol lo inah, gamtatna lam hoihsa. Migitna, lungduaina, cihtakna, hoihna, dikna, sianthona. Dau, dau. Tuate pen bawngno khat, bawng hong suak inah, ngit, ngit, ngit a ci tawh kibang. Vokno khat suakin baw a ci bang. Itna, lungduaina a ci. Sunglam pana mawh nei hi e ve. Kiphuai gawp ding, kilai ding, kipet gawp ding. Tua pen na ciang a ni zaw. Tua hanga Paul in na ngai o, ka mawk ci lo hi. Rom 6:20 ah, piangthak nai lote gamtat pha, gamtat ah le lun ci. Ama a dan en hong sim ing maw. Mawhna khut sungah na om laitakun ci maw. Pasian deihna bangin na gamtat ding uh kisam se lo hi. Kisat gawp le na ci uh man zaw hi ci le la. Tua ahih manin ah hih mi khempeuh mawh cih hih pen pasal suan pen nang le keite. Pasal suan pan a piangkhia khempeuh pen Johan a lian 8 a neu 44 hong tun takteh na pa uh dawimangpa ahi hi ci le lai ve. Mawh neite na hi uh hi hong ci nawn lo. Dawi ci ngiat ai. A nang a nang a dawi. Mawhna nei ci bang hi lo dawi. Na hoih le zong dawi hoih. Na gamtat a hoih mahmah lo dawi gamtat hoih. Hi le. Tua pen Lai Siangtho dan hi. Ken mimal a ko hi lo, Lai Siangtho a pai ka gen nopna hi. Topa'n hong hopih ciat ta hen. Tua teng khempeuh mawhna thaman sihna hell hi ci-in ah, den a kong helh zal khat, hell pen mihingte kikhul nadingin Pasian a bawl hi lo a, a khial vantung mite le dawimangpa ding hi. Ahi hang mihingte in singgah ne ahih manin hell khuk sung pen Pasian hong koih hi loin mihingte teel hi zaw hi. Pasian mawh lo hi. Ahi na. Tun zo dekdek tang ei. I kiphatsakna teng hong dai zo deuh ei. I zawhna tantan khat khong a, a hi lanlante i ciang a kisialhna bel hi kei ma ci la. Ahi na, 100 na tep loh khat siangtho kisa pah khawng in, he se se se. Nih vei khawng thu ngen le cin kisialhna bel hi kei a ci la pah na i ciang a. Kiphatsak kha lo ding. Tua ciangah tuate na tel ciangah kiphatsak nading om lo cih la om hi ven maw? Tua pen na loudspeaker bek pan hong pai lo dingin na awm pan hong pai ding. Tun kiphatsak nading om lo ciangah a la bek san kiphatsak pian hi ciangah kiphatsak nading om lo ci ciangah. Tun mihingte tung pan a gahkhia mawhna maw? Mihing in pen mawhna bawl thei, ahi hang mawhna kem thei lo. I telna, mihing in ci sin le mawhna bawl thei a, kem thei lo hi. Mawhna kem pen Pasian hi. Bang hang mawh hong ci pen Pasian ahi. I mawhna bawl dingin a en a case pen en kem thei pah le dik bilbel lai ve. I deih lote bang ci ding pai thei hi le lai ve. Vang nuam ning ei. Zui do. Cia ting manawh ning ei no. A tua ding hi na. Ahi hang mihing in mawhna bawl thei in ahi hang kem thei ngiat lo. Mawh hong ci pen Pasian ahih ciangin a kem pan hong maisak teh a mai. Nang tung pan mawhna a mai ding khawng thupi lo. A mawh hong ci pan hong maisak teh a mai hi bek ahi. I telna. Tua hanga mawhna omna pen Piancil a lian 6 a neu 5 pan 6 ah mihingte gitloh gamtat khialhnate hangin ci daudau sim a le. Pasian lungtang dahsak hi. Jeremiah a lian 4 a neu 19, ka lungtang, ka lungtang na ka sa hi. I mawhna pen Pasian lungtangah bang hi cih thu ahi ve. Ahi na, tua hi ciangah hih lai-a mawhna pen khatna ah i nu sung pan i suahkhiat khit ciangah te ahi ve, tua pen ka gen nopna maw. Pen khatna lungsim, nihna gamtat, thumna kampau. Ci daudau kong dih ni, lungsim, gamtat, kampau. Hih teng pen thuma kong gen hang khat in, innkuan khat ahi ve hih teng pen. I nu sung pan i suahkhiat ciangah bang pai ta, seikuyen pai. Tua khit takteh gamtat le kampau in zui ahi ve. Ahi na, tua hi in, hong tom gen zanzan leng, mi kim in ah i zawh loh hang a tamzaw in pen gamtat le kampau pen mi muhna ciangah a etlawm thei om ahi ve. A gamtat zong a etlawm zaw deuh om hi veng maw? Kampau zong a pau lo zaw deuh zong om sam hi ve. A nak kamtam lua la om veve sam hi na. A diakin numeite bang kamtam deuh na ih ciang uh a. Numeite bang kamtam lua cia a ihmut khitte zong mumang pau lai ci nuai. Tua hanga pasalte a lung a sih cianga a lungtang kite sinah a lungtang a khawlte si kici a. Numeite a lungtang a khawlte a si kici lo. A lei a khawlte a si. Bang hang a lei, a lungtang a khawl zawh a lei tangtang lai. Papi khat bang a lawmnu thuak lak kei a ih ciangah a vengpa kiangah va hawh. Kihehnem kei. Lawm ka lawmnu peuhmah baih lo. Hilh le hilh lo kibang. Hih lam gen leng hia leng. Hih lam ka gen hia leng. Ci zen ahi. A lawmpan, nang a hia na gen hia leng, hia na gen hia leng, a hoih ngel ke. Ken a lang ni a ka gen a kam a leng ci ahi. Thu pen, na thugen khat pen kigen kawikawi hen cih na deih le pen khat kiangah koima na gen sawn ken maw? Ci le te tha ngah pan a man na koima na gen ken ci. Gen lo ding a kisawl kawikawi. Tua pen bang kici, kuamah thei loh kala minthang kici a. Topa Jesu bekin a zawh mihing sisan sungah a kizo lo koi hiam cih leh lungsim. Siavuante lungtang etna nei, lungsim etna nei lo. Lungsim etna nei pen Pasian. Mihing ta pen datpong. Pasian a pen datman. Tua ciah ei a datpong ahih cianga a pawi a teng mawk tua ciah. I mahmah i kizaihte i lungsim suak le i kizaih dia. A tua hi le lai ve. Ka dek teng hong zaih in cih bang om lo ai. Ka khepek teng zaih o cih bang ngei lo ai. Mani kizaihte hi teng mah kizaih thei ai. Ai na, mani kizaihte i lungsim suak le kuan man kizaih lo ding cih i tel manin i lungsim a hoih loh lam pen mi hong theih ma-in ei kitel ziau. Na ci uh na, i lungsim i kitheih loh pen Topa thupha ai. I lungsim kitheih peuhmah leng pawlpi khat a hih teng zah tu ziahzuah lo ding. Hun man mah kibawhgawp ding ve. Hih tengah Sia Thawn lungsim, hih lai-ah Pastor pa lungsim ci le ci. Na mei uh aw pak sin aw ci kai. Tua ciangah lungsim zaihna pen Pasian in ei ciangah dat in, inn ah datman suang zong kuamah om lo ngei. Ai na, hun nuam khat teng a kisuang hi na. Hua teng khawng a kisuang hi. Hua pen ka pa nak guh hi maw, hua ka nu TV hi na. Hua ka sanggamnu i hai hut vei kei na hua hi. Lungno suang kuamah om lo. Pasian mai-ah datman bangah a kilak sinsen ahi ve, hi lungsim pen maw. Tua ahih manin Pasian in ah i lungsim hong tel hi. Ahi na, tua pen i tel mahmah nak leh hehsuahna i lut loh a phamawh. Amen. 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 Thukham ah pen mi that ken ci ai ve. Mate lian 5 hong khangsak in ah Topa Jesu in bang ci, 27 khawng, mualtung thuhilhna thukham teng phel suksuk hi ven maw. Mi that ken cih pen zuih hak maw, zuih hak lo? Mi that ken cih pen zuih nop mahmah ai ve. That ken, vai veng mahmah lele. Mi that in ai ve, zuih hak zaw. Hi mah hia? Mi a ngawng dawh lo dih ve. Nupite bangbang kua that zo lai zang ding mai ua. Hikpi zong deh lum zo lo. Mi that ken, zuih nop maw, zuih nop lo? Zuih nop mahmah. Ahih cianga thukham hilh siate Farisaite in hih thukham zuih nop, mi that lo ahih cianga Jesu lohsa ngap mahmah uh ahi. Topa Jesu in no mi thah loh ciang, mawhna bawl loh ciang hoih kisa maw? Ken kong cih in ah, ahi na, a muh dah leh that khin ci ve, tempa nawn lo, tut phiuphiau sa a lutat muh. I mu thei kei leh hang bang i ngaihsut tam kei. I muhdah, Sia Zil Mam in a ci ve, i muhdah peuhpeuh si pahpah leh i zite tuk masa lo dia ci dah. Muhdah denden sam hangin muhdah vat hun om thei. Ahi na, heh thei maw, heh thei lo? Heh denden lo, heh thei. Tua heh theih zong tentanna ka hi lo, a ci a om. Ahi na, ahi a heh zong sawm tawm thei om lo. Tuni nitak nai 3 ciang heh ding. 3 le lang khawl ning ei, an ne phot in a. A vot dawn hi thiat in a. Nai 5 kipan kik ding. Amah hong gah pha kai ve. Mi that ken ciang bel laivuanna ong tek sam hi lo hi a. Ahi a, a muhdah leh that khin ciangin a bel, tuni-in mi muhdah theihna pen nei keng na cih leh bel nang mihing hi lo lel. Ahi na, ngaihtheihna nei maw, nei lo? Nei. Ngaihtheihna na neih mah bangin langtai tuan lo, muhdah theihna zong na sungah a nih a, unau khawm a om khawm litleh. Hi le lai ve, lu et ciang sungah, mihing thu sungah. Ahi na, muhdah leh that khin ci tak leh i lungsim siang maw, siang lo? Tun, numei pasal mawhna bawl ken ci leuleu. Tua zong a bawl zong om, a bawl lo zong om. Ahi hang a bawl lo pawl hong kihoihsak ahih ciang Topa Jesu in bang ci, mawhpih nopna lungsim tawh na et leh ci leuleu a ve, i mit tawh lo ahih ciangin hoihsak tam kei. Papite bang vakvak sa leh a tunte a zite a lung keke. Hi peuhmah bang cih thelthal peuh. Ok, sim phawt ni. Vantungah ka kham nop uh ding hi. Mun dang a bel ci kai leh, numei le pasal mawhna bawl ken a ci, a thukham zui zo na hiam? Ahih kei a senpi lo hiam? Ei paw, numei pasal mawhna bawl ken cih pen a thukham zui zo takpi maw? Ahih kei a lemtang lo maw? Amah numei pasal mawhna bawl cih a kipia pian teng mel lam khawng a sum mai zaw deuh teng ahi. Ei khawng bawl ding ci leng pen naupangte mun zong kap kei mawk ahi ciang a. Hei! Hei! In ei bel mawk ngiat lo ve. Zui zo ngiat e. Hawh, kei a thukham zui zo mah ci phabon ni. Amah HIV neite khawng pen mel hoih te ngai. A mel uh hoih ahih ciangin na phauh pian kha na natna a ngah uh ahi. Ei pawl bel siang kei leh i cidam lele. I si hoih ngiat e. Phamawh kei a thukham zui zo mah ci photphot dih ni. Ahi a, mawhpih nopna lungsim tawh na et leh a cih teh i mit tawh lo ahih ciang a, hoihsak theihna khat mihing a kinei ahi. Ngaih theihna khat a kinei ahi. Tua Topa sunah laivuanna na ol lohna hong gensuk ziau ahi. Tua manin thukham 10 pen Jesu in kicingsak kei leh kizui zo a, hong kicinsak teh kizui zo nawn lo a, a kizui zo nawn lo dingah hong bawlsak zong ahi hi. Kei loin kuamah vantung gam tung zo kei nuteh a hong ci ahi. Amen. Amen. Tua hin hih teng pen lungsim, gamtat, kampau pen Pasian mai-ah nisima laivuan bang hi leng gong thu ah a kikeden ahi. Na tel mahmah de maw? Tun zong kampau zong khial maw, khial lo? Hon khat na gensiat khit ciang uh hong tung hi lel nai ve uh. Tun zong i crusade man ciang, i crusade man ciangah hong gensia dingte pen hong kikhawm lote hi lo, hihte hi zaw ahi ve. Amah ngeina e. Sang thei lel kai ve. La sungah zong om ve. Nung ciang i min bangci than ding cih tun kithei nai lo ci lel lai. Mi gensiat zong na kidop kei leh pan phot leng zong a nopna khat om ahi. Aina, tua hi cianga kampauna pen gen, hon khat na gensiat khit ciang uh hong tung hi lel nai ciang uh a, kampau pen amah kam i cih ciang pen a taktak a lei hi zaw ahi. I lei a tal leng ging lo dei ciang a, a engine pen lei hi zaw ahi. Tua pen Lai Siangtho in ah James a lian 3 a neu 8 ah, gukhal tawh kidim lei pen zualsangin a uk zo kuamah lo ci, lei nangawn ahi ve. Man mah ahi ve. Man kizaih ding pen i lei in vaihawm ahi ve. Hiah a nunggual ah papi teng, nungak note a mailam ah, mailam ah na khua long zaih na tio. Lei in vaihawm kei. I kizaih khit teh a man in leng i lei kidawk lo ahi. Lei tong khat kai deda ci bang om lo ahi. Lei in mawh nading piangsak in lei kingawh lo cih ciat ahi. A yang Lai Siangtho in na lei ci ahi. Aina, gamtat, kampau, lungsim. Gamtat le kampau bel a kidawm zo, ahih kei amah i bizah ngiat zong pawlkhat om in. A yang mihing sisan sungah a bei ngei lo, Jesu bekin a zo, lungsim siang zo kuamah om lo. Tua in Piancil a lian 6 a neu 5 pan 6 ah, mihingte ngaihsutna peuhmah sia ngitnget ahihna thu Topa in thei hi ci. Hoih zel, hoih lo zel ci lo, sia denden ahihna thu Topa in mu hi. Mi in mu lo, Topa in mu hi ci. Tua hi pen, tuni pen tuate mah na nek gamgam theih leh kipuahphatna zing ciang thai ciangah hong om mahmah ding ahi ve. Tua hanga Topa Jesu mai-ah kua hong tai masa hi ta? Tuiphumpa Johan hong tai in, Isaiah gen hong tangko in ah, ka nunga hong paipa ahi na, Jesu ahi na, ama ding pen lamkawite bangci ding? Tangsak ding. A kuakte bukdim, a bote totam ding. Hih lampi pen ei kate a lampite hi lo, na lungtang. A kawi deih keng, zantang un, na lungsim uh siangthosak un. A bo kiphasak phelphal se dah un. Kihamtang phasak kei un. Jesu sungah om un. A kuak, a kuak bilbelbel um ngam lo ve. Nupi hai pawlkhat bang, na mawhna maizo uh va ci kei le, ei mawhna bang peuh maizo sam ken ci a peuh ci pong. Jesu na natna hong dam zo, hong damsak zo hi, ei a bang peuh dam zo ken ci a ci pong. Kiniamkhiatna tanglam lote ai. Kiniamkhiat deih a ci maw? Kineusek deih lo hi. Kiniamkhiat dingin kineusek lo ding. Ai na, tua ciangah hiah um ngam un a ci ai. Tuni tua khong kong gen phangphang pen lungtang kipuahpha hi. Khai le hong khum ni ngei le. Na lungsim tawh, na gamtat tawh, na kampau tawh hoih cihtakin 100% full mark ngah ta leh teh Jesu a kihel kei leh gupna ngah lo na hi ve. Hoih lo cihtakin a hoih lo hang lah hell hong tun lo hi in. Na lungsim tawh, na gamtat tawh, na kampau tawh full mark a ngah hi ta leh teh Jesu a kihel kei leh gupna ngah tuan lo. Mah bangin fall cihtakin na siat hang tawh hell hong tun lo hi in pen hamsiat le thupha hong tun ahi. Hell khuk sung hong tun mawhna pen mawh ne ken, mawhna thaman in sihna hell hi. Ahi na, tua hi ci. Tua gen nuam hang in ah, tun a lina, Tapa up loh mawhna ci le. Jesu up loh mawhna. Hi te kal, hi te phian lo. A thu lungsim loh te. Tapa up loh mawhna ci-in ah Johan a lian 3 a neu 18 ah, Tapa a um lo mi in ci le mawhsakna thukhenna a thuak khin ta hi. Tua Lai Siangtho pen tuat ngei lo ih cianga, lai sima sim ih cianga thei lo ih. Tapa a um lo mi in mawhsakna thukhenna a thuak ding hi hong ci le pen a sih khit teh hell tung in ci ei cih thei ahi. Tua Lai Siangtho mi pen Tapa a um lo mi in mawhsakna a thuak khin ta hi. Tun thuak khin, amah bel hing lai. A sisa mi khat tungah kici kammal hi lo i telna. Tua pen aw, a hing lai mi khat tungah kici kammal i tel theihna le i khiat theihna dingin maw? A hing lai mi khat tungah a piangthak lo khat pen, ahi na, gentehna in hih teng bangah a piangthak lo bang a om a leh, hih lai-ah a piangthak lo a hing laite pen mawhsakna thukhenna thuak ding na ci le bel a sih khit teh hell tung in ci ei i ci kei. Thuak ding ci lo, tua piangthak lote pen tun thuak khin ta hi. A bangin thuak, tua kikum dingin tuate mansak ding. A kha in thuak hi hong ci zong om thei in ah, tua leh a kha hell ah kangkang ta dingin ama pumpi sum tha lawhlawh lai ding, na semsem ding cih bang thei lo ahi. A pumpi lah kuang luahluah nai lo ahi. Ahi na, a yang a lah amah lah tun hing lai ahi. A piangthak lo khat tun hih lai-ah ei teng ci kei leuleu ni, hih lam kim lam pam ah mi vakte mu le cin Khristian vive hi lo hi ven maw? Tuate vantung gam tung lo ding i cihte hi ven maw? Amau hing lai hi ven maw? Tuate pen mawhsakna thukhenna tun thuak khin ta uh ahi ve tuate. A bangin thuak, amau lah kuang nai lo, a kha uh lah kuang lo. Tua hi ve kikum ding. Amen. Hih lam gen masa leh tel baih ding. Tuuno laibu pi Luka a lian 10, 20. Tuuno laibu sungah ci sin uh leh, na min uh kigelh zo ahih manin lungdam un. Mangmuhna a lian 20 kha 27 ah, tuuno laibu sungah a min a omte bek tua khuapi sungah lut ding hi. Mangmuhna lian 20 a neu 15. Tuuno laibu sungah a min uh om lo ahih manin kal le meikuang sungah kilawn hi. Gen pah nei le, tun hih nu hih pen piangthak ci ni maw? Amah Malaysia om lai, piangthak, tun piangthak, hing lai. Tuuno laibu sungah a min om khin ahi. Ahi na, a min om maw om lo? Om. Ahi hang a pumpi in vangam khansa nai lo ahi. Amah lei ah om lai ahi. Ahi hang tuuno laibu sung ka min kigelh zo cih lai. A kigelh kha tam cih bang zong kisa thei lo ahi. Tihciah nai lo zong kilam thei lo ahi. Ahi na, la sung zong kigelh mah hi ka min ci ahi. A tang dang teng a bel piangthak lo phial hiam, hih la phuakpa zong a kigelh hiam ka min ci na, tel pha lo dan ahi. A nunung pen a bel kigelh mah hi ka min. Aman ama min a kigelh lam thei cia tua la a phuah ahi. Ama la phuah i sak ngeingai mana i min a kigelh ding hi lo. Na min a kigelhte hi la na nga ding. A sak belsa thei. A om na min a om nai kei le pen mi mopawi a i va lam a ei zi ding ahi loh dan ahi. Mi mopawi a lam mun mahmah kai. I ci bang nak ke. Va za nak ke. Zukhamsa khawm a lamlam kai cia mi a lam dinga kikai ta le kei a khawl ta dinga ang kikai. Mu no bong kisa lo. Ta cia tuuno laibu sungah a min a omte bek. Aina, tua cianga piangthak nu piangthak kha pa pen a pumpi vantung gam tung nai lo. Aina, a yang vantung gam tung dingin amah pen amah khan kipia ta ahi ve. Halleluiah. Mah bangin hi lai ve, i thei ding maw? Tua mah bangin hell khuk sung tung ding piangthak lote zong tua lai a gen ahi ve. A pumpi kang nai lo. Aina, mawhsakna thu khenna maw? Hell khuk sung tung dingte zong pen a pumpi tun hell a kuang nai lo. Amah vakvak lai, taxi khawng hawlhawl lai. Aina, mawh khawng, KFC khawng pet lala lai. Aia, amah pen vantung gam tung dingte a min a kiciapteh khol mah bangin hell tung dinga thukhensa ahi. Mawhsakna ci le thukhenna a thuak khin ta hi. Hell thuak hi ci loin thukhenna thuak, hell tung dinga ciaptehsa hi ci ahi. I telna le tua ahih manin Mate 23:33 ah lungngai kawmin hong zui sin uh le, hell khuk sung tun nading thukhenna panin a suakta dingin kilamen na hi uh hiam? I deihna bang ahi ta, hell khuk sung tun nading thukhenna. Hell tung dingte thu kikhen a, a sih khitte hell. Aina, vantung gam tung dingte thu kikhen a, a hin lai-in a min kiciamteh khin a, a sihte tuuno laibu sungah a min a omte bek tuuno nuntak tawntungna sungah pai hi. I telna le tua ciangah min thupi hi. Amen. Siamung khat in bel i min thupi ahih teh vantung laibupi sungah i min kigelh hi leh, UN ah i min tawh kigelh ding hiam, khualam ah i min tawh kigelh ding hiam ci. Tua bel i zawh kuan lam teng phi ning. Study bawl phot kul hi ve tua bel. Galik khawng en ta leng om lo ding. Tua pen maw, UN min cih pen heavy a khawng zong hak pek mah de ciang. King James khawng zong. Ka khuak lam hong zang leng hong mu ning tua pen. A min cih takteh Thang Khan Thawn cih zong hi gamgam thei, zong hi gamgam lo thei. Aina, aia vantung gam tung dingin hong kiciamteh hi cih lamin a ABC lam lunghimawh kenla tung dingin kiciamteh hi, hi zaw. Amen. Amen. Tua ahih manin ah thukhensa. Tun nidanga i gospel masa pen bang hiam cih leh, a lian a kang tokhom tungah Topa Jesu na tu ding. Tua pen man bilbel. Mangmuhna 20 a gen, neu 11. Tokhom kang mai-ah leitung mi khempeuh kigual diudeu ding. Tuute ciat lam, keelte vei lam hong kikhen ding. Na sih khit teh hell na pai ding le van na pai ding, keel na hih pen tuu na hih ding pen i sih khit teh kithei pan ding cih pen nidanga i gospel masa hi. I hin lai-ah vantung gam ka tung ding hi, halleluiah, kici ngam lo. I cih ngam nang zong om lo. Bang hang? Hong hilhte in i sih khit tokhom kang mai pan kithei pan ding hong ci uh ahih ciangah dah cih tak kidai. Khamuanna om maw om lo? Tokhom kang mai-ah hong kisit ding. Kam a phat le vang cih dan. Kam thu dan. Tui kiphum ah peu cih khaih teh, ne khawng khawng zong ne phuangphuang nai teh. Tua lai-ah tun i gospel na ngai vua le, tokhom kang mai-ah Topa in zong zosak kha man in cin, upate zong siate zong na guak siam uh cin. Hun khenna nunung a gen ni maw, computer guang ni na. Ya, kem khin kai de. Tokhom kang mai-ah ding kha lo a, hiah hehsuahna, hehpihna hunah rapture piangthakte pai ding. Tokhom kang mai-ah dingte, hell pai dingte thu kikhen. Gupna thu kong i gen phangphang, kem khawng i bawl phangphang, sum bei pai bei thatang bei a, gupna thu khawng i gen tantan kei na, i kihingkah kei na, a hang bang, tokhom kang mai-ah nang thukhenna thuak lo a, hehpihna hunah na sia na hing ahi zong, koikoi a na om zong vangam pai ding mei tungah hiah ding kha lo ding cih dia gupna thu kigen ahi ve. Halleluiah. Tua hanga Johan masa lian 5 ci vo, a neu 13. Pasian Tapa a um mite in nuntak tawntungna nei khin na hih lam uh na theih nadingun lai ka hong gelh hi. Nuntak tawntungna nei khin hih lam theih nadinga lai hong ki-at ahih cianga, vantung gam ka tung ding hi cih sunglam pan khamuanna nei ding hi mawk. Mi piangthak i cihte pen nang mitmuh a gamtat hong hoihte hi masa lo. Sih khamuanna Jesu hanga bang hun bang hun vantung gam tung ning cih khamuanna a neite. Halleluiah. Amen. Jesu meitung ciang hong kum ding. Pen kul hong gil ding, piangthakte kikhel ding, lengto ding, mang ding hi mawk ahih cianga, hotel a na om leh leng ding, nasep na kuan laitak leng ding, taxi tong na tuan laitak leng ding, ekbuk sungah na om zong pai ding. Tua hanga tun gam khangtote bangin ci a, vanleng hawl bang pen piangthak le piangthak lo nihtak koih hi ci a. Tua ciangah na pianthak khol kei le bang bel vanleng hawl khawng interview le cin ong thei ding na hi ve. Bang hang a piangthak pa mang le nang len thei ding. Tua hi na, 1948 January a deh ni 4 ni, cing ni ei ta, naupangte, khangnote, Kawlgam lotlazi ni. A mi suakta maw, gam suakta? A gam. A mi cikte suakta? Hih ni in cik, a mi suakta maw, gam suak hih ni in? A mi tawh, a gam tawh, a mi, a gam. A mi tawh gam tawh suakta maw deh? Ci ne deh. A mi tawh gam tawh suakta takpi leh. Na zong Kawlgam mi mai leh cing maw? Zingte i veka ciah ding. Thai lam tawh nuam teng tawn. Vanleng lam tawh nuam teng tawn. Ciah suk ding. Koikoi na tawn zong Kawlgam na lut limlim na leh bang hong kidong ding? Mat pong ten. Kawlte, Kawl sikngel kunza a kam dima muam kawma, zapi tep kawma hong paupihte ken tel haksa kai. Mat pong ten pa lang cin. I siam loh tawh bang tawh i lungmang ke, bai bek ham bang ke. Mat pong ten pa la, mat pong ten pa la, mat pong ten. Mat pong ten pa la, hong cih takte, nang bang ci di? Bang mat pong ten. 1948 January a geh ninin, lotlazi a kingah hi lo maw? Ha? Ci lete. Tau sa bang bulh sak ding ina. Gilbe bang paipih ding ina. Kumpite lamsa taih phiu. Sungah kikoih ding ai. Hih tawh khual kizin thei maw, kizin thei lo? Kawlgam suakta. A mi cikte suakta. Kei a bang tung ia, tit nga, tit nga nga. Ka mat pong ten nambat ai ve hih. Sum khong nong khang nop khak le maw? Austria khong pan. Austria. Lawmte a mang, a mang aw dan lo ca, Lai Siangtho a cih dan. Leitung a ci. USA khong pan. Maw? Khuasak pan hi lo. Theizang pan hi lo ve. Sum nong khak nop leh tungiah tit nga, tit nga nga. Hih ka neih khual kizin thei, tun bang kileng thei pah hi. Hotel kitung thei. Aia, hih ni tawh khual kizin thei lo. Ho, sum zong hih tawh kikhak thei lo. Sia Thawn sum khak nuam ing ei, 1948 January a den in i cikte tho mawk ding hi. Tua ahih manin hih ni-in Kawlgam in suahtakna ngah a, matpongten i neihte a mite khualzin thei ta ahih manin a mi suakta hi. A mi suahtak le a gam suahtak kibang lo hi. Tua mah bangin Jesu singlamteh tung si hi cih tawh mihing khempeuh vangam a leng zaizai lo. Leitung lungdam Topa hong pai hi phot. A leitung khuamial pan khuavak om ta. Leitung a gam in suahtakna ngah. A mi cikte suakta, matpongten i neih nuam mah bang suakta mah bangin, Tuuno laibu sungah na min a omte vantung gam na pai ding ticket hi ahi ve. A tua na neih kul ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin khamuanna nei i ding thupi hi. Cih tutung tua teng thu masa a kigen hi ngei le maw? Lungdam mahmah ngei, thu zong a tawp dong mah i vekin a ngai sitset i hih manin le zong, Pasian min phat hang ei maw? Ken hoihna khat zong ka nei lo. Jesu Khrist hoihna kawppih in. Tuni-in mawhna i bawl manin mawh neite hi hang. Mawh nei khin zote hi hang. I lungsim hoih zo lo, i kampau hoih zo lo. Mihingte i kiphatsak nang om lo. I hoih sunsun nangawn Pasian mai-ah belpuan sia ci lai del hi. Tua ahih manin tuni-in sangpi na len nop leh, sangpi na tuantoh nop leh, mawh nei mi ka hi hi cih sungah om phot lecin, Topa in a dik le a siang le a hoih in a la hong lamsang ding hi. Amen.